Gamsung Pathen phatthei chang to. Thanom tah in chin, Pakai hatna songin, Christian insung nu sem ding, i chungmang Pathen phatthei boh chamkim chang dingin kahin lha uve. Chungtuni sanoi thongho juno, lamsuh lamto hi jongle, i chungmang Pathen Lhagao Theng chun o, na lhonpi jing hen, na ven jing hen. Thanom tah in chin, Pakai hatna songin, Christian insung nu sem ding, i chungmang Pathen phatthei boh chamkim chang dingin kahin lha uve. Singsung mi cheng le na gol le pai, houbung mithengte jouse, ka kinepi uvin kahin song uve. Mi nu lolhing tah hung hi dingin, thanom tah in chin, Pakai hatna songin, Christian insung nu sem ding, i chungmang Pathen phatthei boh chamkim chang dingin kahin lha uve. Phat hi, phat patna ana nei tau hitin. Akisei ma bangin insung mite ho hi, kajet lang hilanga hung uhitin, haosa upa ho jouse chu hiche lai muna tou uhitin, gamkon te hiche langa hi jon uhitin, chule khosunga houlhacha ho jouse hilang muna itou uva, adang ho jouse hi itouna thei thei uva, ikihol uva itou diu hitante. Hello. Phat ho ipat ding tah jeh uvin, tunia ikin gontoh ho program ho hi keiman hin simlhang kate. Chanu Lamneijou, Neijou Sitlhou, Houdantheng-a lhahdohna kin gontoh. Zion a kona Pakaiyin phattheina boh hen, nahinkho lhumkeiyin Jerusalem phatna mu teiteiyin. Psalm 128, chang 5. Amun hi Pu Manglen in ahin, anikho 6 January, kum 2026. Aphat 11 ahin, 11 minute 15 achen, akhoh deh poi e. Tunia kin thempu minister a eipanpi diu, Pastor Lenkhokam Sitlhou, Keithelmanbi Baptist Church, TBA. Phat homto Pu Simon Lhouvum, Assistant Pastor, keima, kei kahung hitan. Phat patna, Pa henga taona. Deacon ho langa Pu Janglal, Maicham Deacon, aman eilahpeh uvintin. Eingailu uva hingjing vangchung sangpen a um ka Pau ka Pathen, Pakai, ka gam leiset u, muntin le gamtin a boina le hahsatna lhung hen lang, gal le tol dimset jongle, Pakai, nangma keiho dingin napha in, tuni nikho jong nikho hoi nikho pha neimusah uvin, ka khopi sung u jong boina le hahsatna, thi le manna umlou hela, tuni hitobang chanpha neichan uva, hiche lai muna chanu Lamneijou nangman phatthei naboh a, asen atuiya kona nangman nahin chin a, hitia chu Pakai, tuni nikho a nangma min jal a ama jong mi incheng thei dinga nangman nasem a, tuni nikho a houbung mi, khosung mi, keng le kanga u le nao ngailut chengin, nangma min jal a ama kinte ho hin pan thei ta dinga, hitobang chanpha neichan tah jeh uvin, amasan kipa thu seiyin namin loupi kathangvah u ahi. Pakai, tuni nikho a program chomcha kahin kigonna kahung chepat diu ahitah jeh in, nangma umpina kangaicha uvin ahi. Hijeh chun Pakai, nangman ka program sung uva eisunoh phah thei u thil phalou jouse a neichom khen uva, hitia chu hiche program chomcha hi nangma min jal a, nangma lunglhaina a jona pha kamu uva, nahenga kipa thu kasei kit tokah seuvin, na Lhagao Theng in amichang cheh neiumpi tauvin kati uva, namin thangvah a napanhuna ngaicha a, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Phat ho lhandohna inei toh kilhonin, aban chepai uhitin, tua hi lemna thusei Pu Dousei Lhouvum Bepu, ama phat kahin pe e. Phat pha iti uva, Pa Pathen thangvah ipi masa uvin. Tuni lai ka venu le pa insunga houdan thenga, theng neina, ahilou vai le lhahdohna kingon ani vei channa ti chu, tumasang jong chun hitobang thil thupi tah ho hi, phat masa jong chun ana kigong doh in, tuni hi ani vei channa ahitan. Hiche jouse hi hoiya hung kondoh ham iti a ahile, amasa penpen in insunga minu le mipa, chule chate ho Pathen lungdei banga hinkho aman jeh uva, hitobang kin ho hi hung kigong doh thei ahi ti hi amasa penpen in isei doh nom uve. Hung kikhom ho jouse, iphat mantam tah in suhlutna chungchang uva insung mite hon hiche hi kipana sangtah kanei uve ti vetsahnan kakhut jet langa salam hon bol ing kati. Hichu lemna thudol a isei u hintin, lemna thudol a isei chu hichan chu himai intin, isei val u um kha le Pathen minin kingaidam ute. Lemna thu ngailha tauvin. Tun banchal kit u hitin, tua ahile pute phat ahin, pute houlim dinga kilom ho jousen ban neicha iphat u ihin lah tah diuvin pute phat akihong e. Mipite ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu jalin, jana ti hallelujah tin nabonchauvin salam kahin pe uve, hallelujah. Phat chomcha kaman ding ahin, sot lou ding ahin. Tuni hin hung da leng, katunu la in khua su, kapute khat sese, tese achaina um ta. Kajinei ni ahung he e, ati ding, hiche kagel le, kakithin thin vang ahi. Kum 90 lang kalhing hih lai. 90 kalhin na ding hi kum 3 vat nalai. Katunu jojo chunga hin vangbohna seh seh chang khat chang ni sei ni tia kahung ding ahi. Mi vangpha nahin jo, avel a kadin tah lou ding ahi. Hiche insunga hitobanga kin kibolna kahe kha hih lai. Tuni khatna ahi. Mi vangpha nahi. Sang tamtah nunga gollhang in. Hiche nikho hi adei, adei chai lou. Achama jinei. Dan them umlou. Atobang nam chu hi ve. Pasal jong numei jong na. Hiche hi nang na vangphatna ahi ti hi Pakai mina kaga phon na hin te. Phat in. Hichun kei jong Phat sot a kahoulim lou ding ahi. Isei khel sei val jong tampi um intin isei khel jong. Hichun vangbohna, taona chomcha kaman le, taona kaman chai chai le, khulanga kona, hunga, insung mite hon phat chomcha mang untin, hiche keiho a chu achaina hiding ahitai. Pakai nangma nahi. Oh, hallelujah, hallelujah, Pa. Namin kathangvah e, Pakai. Tuni, Pakai. Pakai, kajahcha poi. Kachanu chunga hin, Pakai. Dan thena, Pakai, nangma thua. He Pa, kei neina nei chunga hin. Apupa keima kakipah in. He Pa, na anga sei jou lou kipa thu sei. Hallelujah, Pa, nang kathangvah nahi. Pakai, ajotna a, vangpha hen, hampha hen, chanu chapa nangman hin napeh lang. A insung naloupina a, hung kive ja hi chen ding, alhunna a Pakai. O ka Pathen, nangin vang hin boi tia. Apu keiman Pakai. O, lonlhi hilou, thogo hilou, namin loupina dinga. He Pa, vangbohna, achunga kakhut kahin dap ma, apu keiman kataopeh nahi. Pakai, nangma loupi kichoisang nahi dingin. Thangvah thathon hi jan hin, achungnung, Pakai Jesu min kataopeh nahi. Amen. Insung mite hen lang, hung kikhom mipi ho jongle, lungset tah in nei hethem uvin lang. Adih tah chu, pute phatna chu, kilhah lhah a, vel vel a dindoh jong chu, ngai behseh lou hi. Kapa jong chun, themkhat in sei tan, ahinla ama chun. Kahung kihouto nau chu lhasam jep hintin. Hitia chu ama chun vangbohna thucheng themkhat bou ahin sei mai intin ken. Themkhat phat chomkhat kahin lah ding angaiyin, ajeh chu thip le mol thu hilou. Ichunga alhun jeh a hi kahung dingdoh mai jeng hintin, kakum le kalha le kalu kamel in to hijongle. Katunu nei jou dinga chu, nei jou hi, kaselpi sungkon ahi jeh a chu, agenthei hahsat nei jongle, abeng ngahna ding mun chu kahung hi phat na hi, hiche mun hi kahin lah lou hai mo ahi a kahung dingdoh mai ahi. Hiti ahi jeh chun, naputen vang, jou jou naputen vang, imacha kabolpeh u pouve, nahet soh kei. Vaisat, genthei hahsatna, haipi a kichen vanga chu, alhasam loi tah, incheng le loi tah, kahi ding napute hi. Ahivang chun la, khutbu kiva chu kahung thei poi ti chun, kei jong sopi jong kinei talou hi jeh chun, kamoute ho kacha khat le ni toh hin kahung mai mai u hin, thil neocha napite ho, thil neocha in gel kham kham u hi, amasan hung kisan in lang, jou phat le chun achaina chang khat chang ni ga sei ding, ei phat man chu kachai ding. Hung in lang thil. U le nao, phat chomcha, nei thim nan phat chomkhat la la le kin tin. Jou jou hinkho akhang phatthei channa ding, chang khat chang ni la sei be kit ing ting. Achaina keiyin, na vaikon, na vailhun, na jet, na vei, na nung na ma, Pathen in na ching jing hen lang, na vaikon, na vailhun in Pathen in phatthei na hen. Chu, chom lama chomcha ka sei hin tin, sei uva, sei hian koma kihen kingaidam te, san cha kei phat nan tan tin. Jousen, gel leu chun, na gat mo mai thei u ahi. Number 1 a kei hi apa pute kahi. Thengleng a Lungkhao te chu hung lou ahin tin. Hung lou jeh chu ken ka gel kham kham kan sei din tin. Tunia hi ka ngaito le, chanu tunu nei jou, dan theng a ji nei na ding hin kei kan kipapi lheh jeng uvin. Kei hi na pa pute hung din doh ahi. Hiti chu hin tin. Tuni khoa chanu tunu nei jou ka ji nei ding ahin. Na pute uvin phat se in, na pe jou hijongle, thopi jou hijongle, keiho jong kan kipapi lheh jeng uvin. Ahivangin, insung mite jong ahina bang tah in kahung kikim thei lou jeh uvin. Hichun tute chunga jong ngaidam kan thum e. Kei jong tam kisei pong utin, ka kipana jal a, na chena, ji neina, na khei neina a, Pathen vangboh, Pathen hamphatna na chan thei dingin, kei jong kipa thilpeh kan pe nom in, nang hung dingdoh in lang, sing san jin phante, khamtang pon ve khat kan choi pe e. Keima phatchaina san tante. Pute dang um talou le, pute phat chan chu hung hitan tin. Tua hi houbung seiphatna lekha pehdohna phat, houbung secretary ama phat pe tauvin ahi. Houbung seiphatna ka pehdoh masangin, asunga kijih ho hi khatvei hin sim inge kati. Keithelmanbi Baptist Church, TBA, established 1949, registration number 29 of 2016. Motto, "We proclaim the crucified Christ," 1 Corinth, bung 1, chang 23. Church recommendation, houbung seiphatna. Nungah Lamneijou Sitlhou hi Keithelmanbi khopi, Kangpokpi District, Manipur a cheng, Keithelmanbi Baptist Church, TBAI, houbunga baptized member khat ahi. Ama hi houbung sunga tahsa lam hihen, lhagao lama hijongle kineppi umtah khangthah khat ahi. Chule ama hi houdan thenga akeng neina dinga houbungin kholna kineijin, houbung kivaihomna lam hihen, chule amichangval hinkhoa hijongle houdan thenga ajinei mona ding imacha kimupon ahi. Hijeh chun Keithelmanbi Baptist Church, TBAI, akaina houbungin houdan thenga akeng neina dingin hiche seiphatna lekha hi kipah tah le thanom tah in ahin kipe tan ahi. Chule houbung record dungjuiyin ama biodata hi anoija hin akipen ahi. Amin chu Lamneijou Sitlhou ahin, apen nikho 10 October 1992. Atuilut ni 13 April 2006. Alutsahpa Reverend Thangkholet Kipgen. Alutna mun Keithelmanbi. Apa min Manglen Sitlhou, anu min Tingnei Sitlhou. Pathen in nungah Lamneijou Sitlhou hi amalam hinkhoa mapui jing hen lang, phatthei hin boh jing tahen. Pakai lenggam a natoh khompiu, Lenkhokam Sitlhou, Pastor, Keithelmanbi Baptist Church, TBA. Hiche hi houbunga kona seiphatna lekha hin, nungah Lamneijou ajotna ding houbung sung hihen lang, chuteng le khosunga mopohna nei khat penpen in hiche hung lahpeh leu chun phante. Tua hi maicham pehdohna phat hung hi ding ahin, maicham pehdohna phat akichai tengle, vachoi la sa dingin nungah Chingnu kigosan um in lang, tun maicham pehdohna Pu Manglen Sitlhou mipa ama phat kahin pe e. Maicham pehdohna phat na hin, kei mipa hijongleng, avel vel a kading kit talou ding jeh in, kipana thu chomcha khat teng ni kasei masa inge kati. Hiche insung mi, Neijou u te, chuteng le insung mi Neijou umlouva kakihouna khat hin pan inge katin. Tukum bul chun Neijou hi koudoh taute. Kum lhun teng le hiche lai in a hin umsah taute. Ajeh chu a unu Minchang hi alungdei bangin Akigodoh thei pon, avaikondoh thei ji hin. Hichun nu le pa ve tup dingin, nei jou jeh a um chau tin, min chang hi phat pe taute kana tiu hin. Ama in a um le abol thei khat jong bol in tin, anu apa toh kisasa tante ti hi lunggel kana nei lai tah uvin. Kum hung lhun ding kon ta hin. Nei jouvin ka kiang neina ding thu ahin sei kit nai. Chang chun kihon kati, hitabang chu ahi jong le kipa um kit ta chu lem. Pakai mina vaikondoh na thei dinga lunggel ahin nei kit le. Kati kit na min ta chun kihon jong. Eiho changseh ni chu hi bol thei kit lou diu ahi jeh chun. Ipi jong le, masatah in houbung hetsah te, kati in houbung ho koma kasei le houbung hon phalna eipeh kit phat un, insung mi kakihou khom kit uvin. Ahile eiho changseh in maicham ibol thei lou ding jeh uvin, chenga kanga ingailu cheng le, ingailu cheng seu ta. Hiche maicham hi gon taute, kahin ti uvin. Ahile kahin gon uvin, houbung hon jong pa, hiti chun phalna eipeh uvin, chuteng le haosa ho a kon hijongle, phalna iti chun boina ding imacha umlou phat in, hiche a hin kigong lhai in. Ahin kigong na jong, kihon jong, kangaichat cheh uvin chun mi, ngailu cheh ho, kahin kou uvin, ahile. Ka o, naja jeh in nang tah jong nahung in tunin, kei tah jong, nei jou vaikondoh na ding. Alolhin na dingin Pakai koma kei jong taona a pan lang in natin nang tah jong, naphat man tamtah nahin sulai in nahung kon in, nahung in, nakeu seh jong hilouvin, tichun neilou bou chan hung kon tha kit in, nei jou phatthei na dinga, hita chu maicham, ma taona mang dingin neihung peh jiuvin, nabonchauva nachunga kipa in, hiti chun kangailut chengse tunin namai jong namel u kamu le. Kei hi, tunia hilai dingdoh dinga jong hi. Kei jong kakigel lou hi, nai ba Pathen in. Ichan geiya ilungsetna, ingailutna. Tunia hi kachanu maicham sempi dinga. Mipa khat hina hi. Hilai muna hi Pakai in eidinsah hi ti jong. Kageldoh jeh in kakipah in ahung, nang jeh in jong kakipah in, houbung lamkai ho jong chuteng le, nei jou pui ding te ho jong, ti chu tamsel in hung lhung uvin. Adeh deh in puten jong tu chu ngeitah in bailhahna jong eiseipeh uvin. Kakipah in, kakipah in dola, keiman nang nahung in salam kana bol man poi, kabol jong um intin, kabol lou jong um intin, hijongle amasatah in ken nabonchauva hung jouse chunga kakipana jal in, avel in kakhut in dong kit salam kahin bol in. Achaina in, nei jou, nangma, napa koma nakitepna banga, nasei banga, mi phung chang ding kahin, keima hi, nei lhadoh tan nati bang in keiman kanoppi in, hiti chun, keiman jong, hiti chun nang lhahna ding hin kagel in, tua nang nakondoh ding tan, nang kachanu a banga, Haokip phung kisutna ding minu hung pang in lang, nason napah jong hung pha hen lang, natohna lam jouse a vangpha hen lang, sum le pai naholna jong anei jou nu hin lang, nei jin lang, chuteng le muchi, chibo natuna jong, nakhut chu pha hen lang, muchi jong pha hen, nabol jouse nakhut chu jong pha hen lang, chuteng le lungdong te jong nangman dinpi jing in lang, chuteng le lengvai ho jong nangman dinpi in lang, ti chun nangman Pakai loupina dinga nakigotna bang ngen lolhing tah in, Haokip mipi khat phung kisutna in hung pang in lang, chanu chapa jong ti chun hung lamdoh in lang, nikhat teng nachanu nachapa mel jong neimusah kit in lang. Hijeh chun ken jong tunin nangma ima peting lhahna ding kanei deh poi, hijongle ngailutna chu among beh ahi chun, hiti chun kingailutna jal uva chu kapanna ding chu kadam lai sunga, nangma inchenna jong, nanu napa jong, kathasetna han dang umpon, kabat han tamtah kahin sahsah jeng han ding ahi. Panna thei chana kapan han ding, nangho jong hita chu nahung pan ding ahi. Hichun ken jong imacha bol thei kanei pon, Bible khat hi nang kaken ti nom in. Hiche Bible hi, eiho jousen isim thei pen u, Holy Bible ahin, Ding le kol jong hi kahol a ahile, ahoitah leather a kisem cover kamu in, kahet ti in. Tua jem jong hi numei saipi khu kahi ti in. Hoitah kajep ti, kapeh ding ahin ti. Nang nahinkho a nakichin ding, nakivoppi ding, nalungleng vai kum nang. Hiche toh nadin tha, nadin khom ding. Nakipa ni jongle hiche toh nadin khom ding. Hiche vai nahom ding, natu nacha kija nang a. Hita chu hiche toh nahung din khom a, na insung a. Nahon lhat na jongle, nachang lhat na jongle, insung vai nahom na, hiche toh vai nahom tha. Damsel a hinkho naman ding. Kadeichat dia hiche kahin bol ahin. Nanu navailhah, navai vel chang ahile, program thong chu nakisun, hetsah na la khat, nanu navailhah nahin simdoh kit inge. Zion a konin Pakaiyin hapchei naboh hen. Nahinkho lhumkeiyin Jerusalem phatna mu teitei in tia nanun Bible chang nalhenpeh ahi. Hiche Bible hi, hiche la hin kum in lang, tahin ken chang khat kahin sei nom sei le. Acha jong ma jong kabol hi Pakai. Pakaiyin thilse jouse ana daodoh intin, nahinkho ching jing nante. Thutang bai. Ching jing nante. Tua pat atonsot, atonsot dingin. Navai kon, navai lhun Pakaiyin naching jing jing hen, damsel nai. Kan ti hin tin, tuna kan, chapa koma. Phatthei tuna ngailut chengse te thom kha den u. Maicham chu keiman pastor pa koma hin pedoh in katin, kipah le chan chu tante. Khat ga mana inge. Kei jong hi Motbung a um kahin, Thenjang a ka u Manglen a pute kahi uvin. Aphat na chan thong thong jong hin, ka u teni, chanu hatah, Pathen phattheibohna jal a, banga chu nu le pa seh ngai a nei louvin. Tunia, mi vet jui thei, chanu tunu semdoh hon jeh in, mani jal in jong Pathen kathangvah in, nei jong jong, ama lam hin tua, Pathen in mapui jing in tin, pute hina jal in pun, Vahchoina la sa dingin nungah Chingnu ama phat kahin pe. Hello. Tuni phat na, hitabang phat hoile phat pha in masa u Pathen kathangvah in. Chule, tuni hi, kanungah in jong la khat akidei lhen in, kapi in jong kidei lhen in, chule a darling pa in jong khat kidei lhen in, hivangin kanungah dei lhen hi amasapen a kahin sahdoh le Pathen vahchoina dingin, kei koma um in o ka Pakai. Kei koma um in o ka Pakai, thachol in vamangin kama, ka lampi a kichang in nei chesa in, O Pakai, kei nei lhonpi in o. Lungkhamna gam hi noiset nei a, O Pakai, nang lou kahi thei poi. Ka lhagao thong ho nangma ngaisin atao ve, O Pakai, lou, kei thi dan ka them poi. Lungdonna gam hi noiset lei a, O Pakai nang lou kahi thei poi. Ka lhagao thomhao nangma ngai jing atauve. O Pakai, kei nei dalha hih o. Lungdon ni in kei nei lhamon in, ka thomhao teng nei umpi in. Meipi jing dan a boina in eihin tom teng, jingvalpa kei din hung val kit o. Lungdonna gam hi noiset lei a, O Pakai nang lou kahi thei poi. Ka lhagao thomhao nangma ngai jing atauve. O Pakai, kei nei dalha hih o. Ka lhagao thomhao nangma ngai jing atauve. O Pakai, kei nei dalha hih o. Lungdonna gam hi noiset lei a. Ka kipah e, loupina Pathen chang ta. Vahchoina la ngeitah isahdoh piuva nungah Chingnu ama chunga kipa thu isei uvin. Tua hi minister pa phat hiding ahitan, minister pan aphat ahin kilah ding ahitai. Aya hung ding masa ding tin. Amasapen in tuni nikho loupi tah, phat hoitah Pathen in eipeh uva, adia hiche laiya sopite jong Pathen in phatthei aboh a, isopinu, inaonu, ingailut tah Lamneijou, ama jong Pathen houdan thenga lhadoh thei ding le, teng le keng nei thei dinga eikoi uva hatchungnung Pathen ahi jeh in, tonsot Pathen, hing ding Pathen chu thangvahna ipe masapen uvin ahi. Anina in, sopinu tunia ilhadoh ding u, isopinu hi pachatna sangtah jong ipe uvin ahi. Mi tampi in jinei ding kahi ti chu akikihen in, ahinla ahoudan toh kitoh a jineina, kengneina nei kiti hi mi hi alhom in ahi. Ahin, koi hijongle Pathen houdan toh kitoh a jineina ahiloule kengneina nei ho jouse hi eisempau Pathen igeldoh uva ijabol nau khat ahin, chutengle Pathen loupina jong itahlang nau khat ahin, hijeh hin isopinu chungin kipana sangtah le pachatna sangtah ipe uvin ahi. Tunin ilhadoh diu ahi jeh hin, taona ineipi diu hin, ineipi masang uva hin, Pakai lhacha khat hina in, keima jong chomcha tilkhouna kahin nei nom in, langkhat a sei dingin, numei khat in houdan thenga jinei ding ti lunggel anei thei a, ama hibanga chu akigel lhah thei a, jinei thei dinga kigo thei khat vang hi, ichan ham khat a vang hi, 100 lah a 50 tobang vang hi akigo chaisa ahi ti chu ken katahsan in ahi. Ahin, mihem hina in, Pakai lhacha hina in, tilkhouna kanei nom in, chomcha hijongle kahin nei ding ahin, amasapen tah Bible chang khat kahin simdoh nomin. First John bung 4 chang 8 na in hiti le sei le hi, ngailutna neilou chun Pathen ahet lou hi. Ajeh iham itile Pathen chu ngailut ahi, ati le. Abanin First Corinth bung 13 chang 13 nan hitin sei kit ahi. Tun, tahsan aumin, kinep aumin, chule ngailut aume. Ahin hicheng jouse lah hin ngailut achungnung pen e, tin solchah Paul in Corinth mite henga ana thot in ahi. Hiche Bible chang ho hi ingaito a igel a ahile, Pathen chu ngailut ahi. Ngailut ahi jeh a hi tahsan aum vangin, kinep aum vangin, hiche teni jong chu thupi ahi. Ahinla ngailut chu achungnung pen ahi, ati chu Pathen chu ngailut ahi jeh chu ahi. First John bung 4 chang 8 na kasei. Hibanga hi ima jouse hi ngailutna hung kipan. Ahi chu Pathen chu ngailut. Pathen chu ima jouse hung konna ahin, ima jouse hung kipatna ahin, ijakai a thil jouse, aum jouse hi Pathen in ngailutna asem ahi. Ahiloule ama ngailut ahi jeh a chu ngailutna hung kon ahi. Ahile, kichen jong hi hoiya hung kon ham iti uva ahile, Bible a chun imu soh kei u ahi. Genesis bung 2 lam chu ivet na ahile, Pathen a kona ima jouse hung kipan ahin, mihem jong chu Pathen a kona hung kisem ahi. Adam jong chu Pathen in asem ahi ti chu eiho Bible a kona thuhil itahsan u chu ahi. Hibanga chun Pathen in mipa, mihempa ana sem e ti chu Genesis bung 2 lama chu imu uvin ahi. Ahile, Genesis bung 2 lama mipa asem a chun Eden hon nga dinga asem e. Pathen in akichaisah pon ahi. Pathen in mipa chu aven, achanga um ding aphapoi, keiman akilompi ding, akithopi ding, ati kit ahi. Numei khat sempeh inge kati, ati chu. Akilopi ding, akithopi ding, khat kasempeh ding ahi, ati a, chang 22 langa khu ipi. Pathen in Adam a imut milsah in, anahgo a konin mihing khat asem e, numei khat asem e, ati chu. Ivet na ahile, ngailutna ima jouse kipan ahin, kichen jong hi ngailutna kipan ahi, ajeh Pathen in asem ahi. Hibanga chu tunia hi kichen um ji ahi. Hijeh hin kichen hi houdan dungjuiya kichen aume. Ahiloule miho chun sakho jat chom chom tamtah nei ahi jeh un leiset chunga miho chun sakho dungjuiyin kichen aume. Ahile eiho sakho dungjuiyin, eiho Christian te chonna khanna le kihilna dungjuiyin kichen aume ahi. Hiche la kichen chu holy marriage, English a isei. Dan thenga kichen, houdan thenga kichen chu asang pen ahi. Hibanga chu tunia hiche dan thenga, houdan thenga lhadoh thei dinga, ahiloule hiche tobanga jinei thei dinga, keng nei thei dinga hung kigel lha numei khat chu itin ama jongle Pathen ahet ahi ti chu vetsahna ahi. Pathen ahetna, asempa ageldoh a, hiche Pathen in angailut chu ageldoh a, hitobanga hi Pathen in kichen atundoh, aphudoh a chu jabolna vetsahna chu aman thupeh anei ahi. Hihin pachat dinga lomtah, chutengle hitobanga chu kipapi dinga lomtah ahi ti hi isopinu hi pachat toh tilkhona kaga nei nom chu ahi. Ahile tun, Pathen in ipi jeh a chu numei asem ham tile imu tauvin. Adam chu achangseh a um ding adeilou jeh hi akhat chu. Hia hi numei ana sempeh. Aban kitna chu, anina chu akithopi ding. Hijeh hin jinei kiti hi isopinu henga item nom nau chu, jinei kiti hi Pathen in atundoh, mihemte chunga thupeh khat, guilhung ding khat chu ahi. Hiche chungchona chu kichen maimai a, nupa hinkho man ding maimai a chu pasal khat jot ding chu ahipoi ti hi igeldoh ding. Ipi a dinga hi kichen hi um ham? Keima hin kanu kapa kadalhah a, kaji ding pa chu ipi dinga kajot ding ham itile, Pathen in pasal khat chu achanga um ding aphapoi ati jeh ahi. Abana chu, hiche pasal pa chu akithopi dinga kache ding ahi, ti chu ahi. Hia hi hiche jouse chang ding ahi, tunia hi. Insung miten, houbung miten, khomi ten, sopi u le nao chenin ka vailhah nom u chu ahi. Ahin, na sumil lou ding chu ipi ham tile chang khatna chun haimil lou ding ahi. Pakaiyin, Zion a kona phattheiboh nahi theina dinga, chuteng le Jerusalem phatna, Pathen vangam a kona Pathen in Lhagao Theng a kona phatthei nabohna ding, nachan ding ding thei ding, phatna jouse namuna dinga chu, chang khatna chu nahaimil lou ding ahi. Nahet chingsa hijongle, athah a nageldoh kit dinga katemna chu ahi. Hia hi ministry nasatah, thupitah, Pathen natohna lentah khat a, mopo khat a dinga kalsong ding hitah jeh ahi. Pakaiyin naumpi ngai ahi. Jerusalem phatna chu nanei ngai ahi. Pakai phattheina chu, Zion a kona phattheina chu nachan ngai ahi. Hiche jouse chu nanei theina dinga chu, Pakai ginna chu, chuteng le alampi a chonna chu, hiche chu lhaso louva nanei jing jing ahile, itin nama jongle nunnom nu nahi ding. Mi nunnom nu nahi ding. Khanggui kisuhna mi nu nahi ding. Nanga kona nason napahte chun nasatah a Pathen ahin vahchoi ding ahi. Pathen loupina insung nom nasemdoh ding ahi ti chu kaseidoh kit nom e. Pathen in athu chomcha, isopinu, itilkhou nau, phatthei ama a dinga boh hen lang. Isopinu hung dingdoh intin, keiman thudoh ni le thum tobang hin dong katin, chuteng le taona kahin neipi ding ahi. Microphone check. Tunia ingailut tah u, ichanu, itunu, inaonu, isopinu Lamneijou hi, houdan thenga, hiche lai insunga kon le houbung sunga kon le khosunga kona ilhahdoh diu ahi toh kilhona, Pathen mina kitepna ahin nei ding kanomin, keiman thudoh ahin nei inge kati. Sopinu Lamneijou, nangma mou thenga dinga thengtah a pasal khat koma hinkhoa ama toh chengkhom dinga nakiphal theng hinam? Henge, kakiphal theng e. Kipa ume. Tunia kipat nanu napa nadalhah a patna Pathen thutep lolhinsah dinga nakitep toh lhona kinungle lou dinga nakitep hinam? Henge. Pathen in phatthei naboh hen. Keiman phattheina Bible chang hin sim inge katin, kasim jou tengle ama kahung dilsuh ding kahin temin ahi. Pakaiyin Zion a konin phatthei naboh hen, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai vahsah hen lang, nachunga lungsetna nei jing hen. Pakaiyin nachunga amai hin lah hen lang, nahinkho thumkeiyin chamna nape jing jeng tahen. Pathen in athu phatthei isopinu a dia boh hen lang, tuin hung dilsuh dingin kahin temin ahi. Nang langa ding. Nang na anga dio. Keiman taona hin nei inge katin, nalungthim cheh uva nei kithopi uvin lang. Maicham thilto ho jouse toh thanlona kahin nei tha ding ahi. O loupi pen, ka Pau thengtah Hepa, nalungsetna kidang tah Pakai, nangman neichan uvin. Kale nao leiset jong, kakhopi sung jong, kagam sung jong, nangman tunin boina umlouvin damna neipeuvin. Adeh in hiche lai kasopite insunga Pakai, kangailut tah u, ka-it tah u, kasopinu deium tah Neijou hi keng nei dinga Pakai, nangma thu le la toh kitoh hitobanga chu lunggel ngaito anei jeh a insung mite toh hung kihou a ijakai a Pakai tunia hi. Ama hiche lai insunga kona Pakai, nalenggam natong ding jat choma Pakai, insung nom sem dinga Pakai, kalsong dinga kalhahdoh thei jeh uvin jong hallelujah tin namin kathangvah u ahi. Pakai, kasopinu hi ken phatthei kape thei poi. Anun jong pe thei poi, apan jong pe thei poi. Hou lamkai jong pe thei poi, insung miten pe thei poi. Ape thei nangma bou nahi. Phatthei hung kona nangma nahin, ijakai hung kona nangma nahi Pakai. Tunin vang Pakai hiche kichen hi nangman natundoh ahi, ni banga chu Pakai. Tunia hi nangma thutep chu kasopinu in aguilhunsah ahi jeh in, phattheina Zion a kona chu nangma hin thungvuh ding kataopi nahi. Tunia hi palai kahi bou e Pa. Akoupeh thei bou e phattheina hi. Ken kapeh thei lou ahi jeh. Nanga kona Pakai phattheina chu go banga hin jusah in lang. Ijakai a numei khat Pakai tama chu Christian insunga semna dinga, minu khat hingset ahi theina dinga, angaichat jouse, tahsa lam jong, lhagao lam jong, lungthim jong, ijakai a Pakai nangman hin pe dingin nanga kataovin ahi. Pakai, tuni in apute jouse phatthei thumna, a insung mite jouse phatthei thumpina, chuteng le keima phatthei thumpina jouse hi Pakai athona kile louva nangman neidonbut diuvin lungset tah in nanga kataovin ahi. Pakai tuni in insunga mipa a kon, apa ngaitah a kon in jong phatthei achanna ding le namin thangvahna Pakai kan thisan soh a hiche Pakai maicham ahin luidoh u hi. Chuteng le dangka Pakai mipi a kon hen lang, chuteng le insunga mipa a kon jong kikoi jouse hi. Nang thengin Pa, gimnamtui hung lhung tahen tin nakhut thenga kahin lhan in ahi. Ijakai a Pakai, nangman hiche lai insunga kona akalson doh nia kipat a Pakai, nalenggam natong dinga nasatah a hatah a nangman phatthei naboh dinga nachin dinga kasopi u hi. Adalhah insung mi jong, amajonte insung jong, khat le khat jong kingailutna thusim hi masanga sanga Pakai, hitobanga chu ahoiya aphatna, nangma geldohna kingailu tah a hinkho aman diu jong kataopeh in ahi. Pakai adalhah insung jong, ama pot jeh in lhasam chom louvin phatthei boh in lang. Amajon insung jong, ama galut jeh in, boina le hahsatna lhasam chom louvin, Pakai kikhelna joh, machalna joh, phattheina joh hin bohpeh tan tin, namin thangvah in eingailu Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Pathen in phatthei boh. Phat kalahna chan chu hitante, Pathen in iseidoh ho jouse isopi uva dingin, chule insung mite alangto a dingin phatthei boh tahen. Hello. Minister pa phat kichai toh kilhonin, tua hi insung mite phat hung hi ding ahitan. Insung mite phat akichai tengle nulam ho phat nahin thum u chu, nangho phat hung hi ding ahi e. Tua hi insung mite, nangho naphat u nahin lah tah diuvin insung mite phat kahin pe. Pathen thangvah in hen lang, tuni tabang kin loupi tah ahi. Pakai a kona ahi, David in hoiya kona ham tia nalungdon chu, van le leiset sempa Pakai a kona ahi ti e. Hallelujah, Pathen thangvah in hen. Tuni a hi, kei jong sei ding chu thengtah sea kasei ding um ahi. Kacha kilhahdoh ni a chu na kakipana jong um ahi. Kasei ding jong chu um ahi. Pathen in eilungsetna ho hi abanban a kasim thei ahi. Ahivangin tamtah jong hi kasei thei lou dan in aumin, henlang jongle kasei nom chu gol ngaitah khat hi kana nei ahi. Kakigol ngaipi penpen chu mi kingailu cheh cheh la kakingailutpi nu chu kaloinu Helam ahi. Helam chu hatah a kakingai lhon ahi. Ajipa chu Seithang ahin, ama hi Fishery Department la alen lam thim bang tuin, kaloinu Helam jong hi veterinary langa tama hi natohna anei in, tichun hinkho hi kaji nei jou longin, tichun hinkho ahin mangin, kei kama ji nei in, ama anunungin, hinkho tichun kahin man man lhon a kahung che lhon le, kingaitah kahi lhon chun bhai kakiti lhon in ahi. Bhai, nang jong nao nanei le, kei min alo ding kingai jin. Ken kanei jongle, kahao le, nang kapeh ding atin. Tichun ama chun thu hi asei lha jeng jeng, adih kati. Kahile, keima hin kahin ham hin numei kapen ahile. Chuni chun aman thu khat asei ahi. Amin hen kipoh in aphong ngam poi. Avang lunggel chu asei thim in kahetan. Ale kapi kei min lona nu chu kapu Paokhosei kiti chu ihet diu ahi. Ama chu kapi ahin, kapute ahin. Amaho chun, ahung chun kapi jong ahungin. Kaloinu hin, amin hi itham khat in, chong kaha deilou chu, chi tile ti baha an. Bhai kei jong chu kadei hi, ajeh chu phattheibohna channa hi asang ta nge nge hi. Cha gavih beh jong le chun Pathen in hichan chan a nahin koi ho ha loupi in jeh chun lam nei jou nase ti chu hi jeng hen kati un le. Akipah lheh jeng in pha asan ahile. Tichun hinkho kan mang hon in, hiti chun kahung um un, kapi chun maicham ahin sem in, kapi tehse jong chu Pathen a hattah nge ahi. Kapi chun taona ahin gong in katao un ahi, lam nei jou ding in. Ahile taona kaman u le, kapi in ataona u hi kasumil lou khat me. Hitin atao un ahi. Taona chai in ahung pang in, Pakai hiche lam nei jou kiti hi. Lhagao a huhhingna nei chapang khat hi teitei hen ati. Kidang kasan ahi, chuni a taona jong chu. Lhagao a huhhingna nei chapang khat hen lang, hinkho theng, hinkho kitup mang, chanu tunu hi hen ati. Ataovin ahile. Ataona u hi, ahung che in, ahung che in, ama chunga hin hoitah kahechan, kapi taona hi kagel tan, kaphondoh hi. Tunin aga um tai, Pathen thangvah in hen. Pakai loupina chu choi-atna apeh thei tah jeh in, Pa Pathen kathangvah in ahi. Ama jong nunnom hen, Pathen in phatthei boh tahen. Hiti chu ahi in, ken jong kacha ngailu te chu ken jong kipana jal in, ikham lou chang le ngailutna in thilpha, thil hi kabol nom in ahi. Jeh chun hoilou hoilou le, amaho jong mi phepset chu, list kamu ta dungjuiya kahin gon ahin. Mi themcha hung jong leu ka ahina pang chun kaga tohlhah nom in ahi. Pathen loupi chansah nomna jal in katoh nom ahi. Hijeh chun, Amu theilou jeh in ken sim inge. Minister pa amasapen a hin pedoh ding ahi. Abana assistant pastor pa. Chulung Pa Doukhai, apaneo. Abana anuneo, Nu Kiphling. Hei, nei hethem u, kano. Abanin Pa Thangsei, a upa. Abana Nu Thangnem, a unu. Thangnem, abana Pa Pauthang, a upa. Council Pa Pauthang. Amin list un simin kating na. Pa Pauthang, abana Nu Kikim, a unu, abana abepa, Pa Jangngam, atucha pau, Pa Paulen, Nu Lhingva a unu, Nu Lhainem a unu, Nu Ningchin a unu, Nu Neikim a naonu, Nu Kimlhing ani, Nu Hatnei ani, Nu Ninglam ani, Nu Nemkhohoi ani, chuteng le apa sopi ho, Pa Doulet, Pa Kamthang, Pa Paulam. Tua kan thilbol chu, joh a kasei banga chu, atam lheh vanga chu, mi themcha khat nunga hin lam hahsat toh ahile. Tia chu, chomlam lama kahin bol ahitan, kasei kulhing lou cha khat chu, nei jou hi, 2006 tama chu ama hin, Pa Jamthang khutna Highland a school kaina uva hin, camp, counseling khat ana bol un, chuche chunga chun pengthahna ana nei ahi. Pathen thangvah in hen lang, chua chun houin a jong kiphongin, kalung alhai, kakipah e kati ana. Achaina hi la kasei, sei khel, sei val le, kingaidam mai te chan chi tante kakipah e. Amasapen pen in Pathen thangvahna kahin pe e. Insung mite phat chu hung sao diu. Hung sao diu mong ding ahi. Sum le pai tampi seng a program asem a isem na ngaithem mama u tin na. Insung mite phat ahi, Kei hi a unu, Neijou unu, alen pen pa loipa kahi jeh a chu. Insung mite langa hi, for the time being a hung kisim tha jing kahi e, an hethem kit uvin nena. Ahung gamkon te jong hi, partly kei family langa hi kit nena. Chule, keiho inko hi, Shillong a pat a, koiman i ngaikhop behseh hih jongle, kipoimo sah tah a hung kon te chu kahiuve. Kaji kacha toh lampi a kahung lo uva. Naonu lhahdohna dinga hi. Phat neilou sasa hung kahiuvin. Hiche chun, amasapen, bana, a second en ti tauten, amasapen sei tauve. Nabon uvin chibai kahin peuve. Hung gamkon te kasopite jong chibai kahin pe e. Chule, tuna nahung lhah u. Kipa thu sei teng le, avel in kipa thu kahin sei kit ahi. Chi, thil neocha cha kahin bol masang gasei tadin le. Kan Neijou, kanu lampa ding ti taute. Iti chana kanaonu hi jinei nailou. Iti chan um mai do, kati le. Alim dan chu, nabi hi Thangting Lhang ahi o. Thangting Lhang. Meitei hon, Tuivei jang hoi le ham ti le hitia kou chu. Meitei hon, Tuivei jang hoi le ham ti, dane. Achung lang a kou he. Asan dan dan chu. Tunin ajou. Ajou kati le lungset tah a na, Neijou, lam Neijou kati le ajou. Kachapang ajou, ati hi, lungset tah a sei hi. Ama hi, ana agu neipa chu Thangting Lhang hi dan chu. Thangting Lhang, agamanna Kopul Lhang. Manipur gam a lhang gimnei cheh ni. Anei kha ni he. Tuni hin, sam khat kan la sao mai thei jeng na. Tuni hin, Thangminlal sung hon lang la khatvei hi. Kanu lam ding pa chu kidin doh sah le kati hi. Amasa kei ding Chongpi kipui a hi ana um talou Pa Khailun. Hilai insunga dinga jong poimo tah a role ana bol hi. Ama chun i din doh sen. Bel bel Haokip Munga khat hung nge. Hei ti chu. Tinang chu Thangminlal sung lang chun kihou le kati da. Ngailutna hena. Neijou. Ajou. Na lam jotna ding hi ka. Kei jong ka unu hi na khu jinei hin na, na bil nga khu. Na lam jotna ding hi lam nom mai poi. Alim i vet jong le vang thinglhang kal hat tho nante kati. Chijeh a chu Thangminlal in akal lal ni le nana sot to ji ji a. Thangminlal in asot to jou ni le a insung miten nana kisot to ji ji uva. Lamto nana kalsah diu, Thangting mol nana lepsah diu, nana kalsah diu ahi. Lamto kal sese chu, lamto kal kiti ahipoi. Mi khat hi jinei dinga hung kisah a, ji le cha family ahin sem phat le, lamto kal hi soh kei u chu na. Pathen thu toh tekah dinga chu. Hiche chu hin tin, seidoh lou ding kati le, kahung thanom vang le, gasei le. Neijou, Ajou, kijam jeng hon tang o, kati. Heu, kapen a pat na. Hinkho theng kahin man a chu, jan khat lele a, kalungset tah, jan khat lele a, iti mi ma anga ka sacrifice ding ham ati hi, kalungchang a toh kha ahi. Tia chu tuni hi, hahsa jong le lungset tah kahung hi. Bolpeh thei dang vang kanei poi. Keiho family in Shillong a um. A unu in ahet masat. Imacha poh theina, imacha bol theilouna hi in. Thil kikenpeh jongle, athil man sanga pohna man tamjo ding khat aum chu tulai hi na. Ahi in. Kei gel tabang in vang chu kanpeh le thil ho hi na kisem, keiho insunga pat a kasei hi, Shillong a pat a, chua insung hilou a. Keiho kei lunggel tabang kisem hen lang le tunia hi na boi cheng diu. Almirah touna ka dia kisem diu na kisuboi cheng u le kati. Ahinla unu apilin na. A unu in. Ahipoi. Thu le la hahsat lou. Ama jong Nabil langa cheng den ding ahi deh pon, ajipa toh tohna nei cheh ding hi a natong. Cheh a um hon ahi jeh in. Akipoh le thei ding thil khat ngaito te, ti han. Ka gari kan toldoh ji, dap toh, mei kai toh, Police Bazar veili ka, Police Bazar chu helou ho dinga, Shillong a bazar khat hi na. Police Bazar veili lang ka kivel han chu, ka kinah lo deh deh ji. Ahi e, ti chu, ngailutna jal bou hi na. Hijeh chun, tunin, a u Changpi le ka chapa Khaimonsang. Hung hon in lang thilpeh neocha chu ga neu tin. Ka thilpeh dong chu thupi ahipoi, ka thilpeh diu chu. Sana a kisem. A sana khanglhahna dinga sana a kisem. Sana khi. A sana khanglhahna dinga diamond a kisem. Pendant. Bill ba toh. Kan ba pi diu hin cameraman pang lim nang ning kap jiji uvin lang. Achule naote la neo pen le nu. Ama jong pangin tin, keihon kabol. La chun ding dan jing o jo, pot. Naho lo ti lang na. Mi ti na mu thei ji e. La chun ding dan. Ni a vang ai diamond hi hong. Chi kyo lai sia. Kita. Hiche na ki-o lai sia hi nu toh na kinah hon ho, na kibou tam ho, nan het jing kei ding, nin geldoh jing kei ji diu ahi. Tun kina thei hon hi jong le chun, ken phone hi a kinah la ji diu. Bill ban him ba pil bin. Wai nang na lim la ji ta boy. Ka bol thei sun sun lou, kan bol diu hin na, nang ngam phat phat vo, nupi ho. Mai um lou, kei kho ka sa lou he. Ko hina va mo mipi ho. Phaten mo te le. Khatvei lim kila vin e, khatvei boina hung ding ta. Ale. Hiche chu hin, Shillong a pat a kipoimo sah tah a, kou lou sa khom ti tabang chu hi behseh am lou na. Chu bol dinga Shillong hu in kipa min. Abana neo khat ka ga ne, program neo khat ga ne me no min. Program amahon hung bol doh le sei thei ding poi. Haipi a um, asopi a u anao ten jong thilpeh khat nei nom uvin. Ape ding penpen program hin ga pha thang a. Haipi a um, a u anao sopi ho hin thilpeh khat nei nom jeh uvin, keiho jong nin kou tha uvin tin hung ding tauve le. Pa vannei chan kitol uva, aban ban in tol in kiti la bang chun. Aban a um nalai e. Kan seikhel dan haipi a kiu kiu pon mun dang dang a a u te numei ho sese ahi e. Kipa um kit in, abana kan kou nim kit nom chu ahile, a u te hon thil kan ti anei nom u chu, apoh jou lou ding jeh uva, asunga themkhat khat adong khom uvin, Guwahati lang ahin, Haipi lang lang, hoilang lang ham kahepoi. Amaho chun jong, Happy jong thil themkhat abolpeh nom mai mai jeh in, hatpi tadiu te a. Thu keiho lah lah, na len pek tah kahi, ima seithei, ima bol kahi poi, hivang a kasopi khat in dan thenga mi in ajot ding, phatecha hi anei dia tah thei lhan ding, kakipah behseh a, kahung dindoh thu ahi, kasei ding chu ama ahi. Seithei lang vang kasei ding chu tama tama kajah uva ahi. Kaseithei poi, kadammo, kamitmo deh deh deh. Hiti a chu, tua hi katou jong katou thei a, na, chomkhat ga dingdoh mai mai hi kati ahi. Mun khat ga ve pi kahi jongle. Mun khat ga ve pi, hoi pha jong kati hi. Kei mina kati hi. Ken mai mai ti kati. Ahoi apha ngai poi o. Hoi de ta, hoi de ta. Pha hi jongle, pha hi jongle, ka min in kichen o boi. Nachenna a vang khat. Pathen phat jong kho khat. Pathen in phatthei boh in lang. Nachon napah jong. Ma lou son tiang pha bang o. Ti tang ka ding thei lou ti a chu. Ka to kho ka a ka ding ti ka. Asopi hon, thila kan ti lou a, in case a, agon chang u chu pedoh dingin, a u nu Chongpi, ga koi kei loi nu ahi, melhoi sese hung lou talin. Lennu jong hung ding lang. Ka kou lhinglel a um jing kei in ahile. Alhinglel um a lou na hung din be diu ham. Kipa um e. Tuchung mou lom a hung, moupui a hung te thusim, thu khat gasei leng kei kahung, hangsan jong kasau uvin. Khulanga pat a hichan geiya, gal le tol, an pal gal kai uva hung na. Ahile, kei a dinga Chongpi kidoh lai a chu, ka u te hin totna nei jiu. Kei thil mal lang, Motbung lang chu lamkal uva chun, nomo sa hih uvin lang, gachi a, mou thum ding, moupui ding kiti a chu, kichat nom nu thana he pa. Tia chu, akhoh e. Phai i khel diu, Sekmai lut pa ding u. I cheu le hi jeng e. Hichu, jong kal tong ka sei hin, tu chunga hung te ang hi, pi an pal gai ka, pi an, hoila an ho pa vang ham, amai ka pa cha ko cha mang mang ven. Nabila pat a Thangtinga an cross uva, hung kum suh uva, hilai pat a, lai hung chu thil nom ahi poi. Chuin chun, ka thusei chu chan ngang kati. Abana, heni phat nung kilah thei tai. Ngo. Heni bana he nunga chong nau na ti um pai pen lang na. Chu, ana sei nom am? Kakipah e, Pathen in ibanga hi chate ngailutna adehset na tuni a ka u teni Pathen in chanu chapa pia, phatthei apia tuni a chanu han kanaonu nei jouvin Pathen mina king nei ding Hitabang Pathen a kona amu a chan jal ahi. Tunia mipi hijat pi hi kikhop thei u ahi. Kei jong kahung jao toh in, so jouse Pathen a kona ahi in. Amasapen in Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Kei jong kakipah in tuni hin, anu le apan jong Pathen thugil tahtah a availhah lhon in, Pastor pun jong, Pathen thu a vailhahna taona jong ahin neipi in, apun jong phatthei aboh in, a u tenin jong thilman tamtah tah ahin pe lhon in, tunia kin vang ala la mantam pen kahin pe ding ahi. Tunia hi, dingdoh lou ding kati le nom kasa pon, tunia hi ahelou jong um diu ahi. Insunga nei jou hin, ni thum anei hin kei hi alai kahi. Kasunga khat aum in, ajouvin, ahung ding tan tun kanoiya khat in kei alai lou pen kahi. Tunia hi kei jong kakipah jal a gamla tah a kahin ding ahin, phatthei jong kaboh thei pon, imacha jong pe thei, hil thei jong kanei poi. Tulai hin chapang ho hi, eiho sangin aching uvin, tahsa lam jong le lhagao lama, eiho sanga ching jo. Khajo thilbol thei jo ahi jeh uvin ken jong kasungin, Pathen mina kibotna nei le, Pathen in phatthei boh intin, apan akenpi Bible a chu insung vai apoh a, Pathen toh kihouna anei a, ilichenna anei a, phattheina anei a, hiche phattheina joh chu, ana ngah tan e ti hi kadam le kakigotna ahin, tunia hi ken ngailutna jal in pon lah lah a, pon loupi pen chul thei talou, khamtang khat ngailutna jal a kahin vepi ding ahi. Seikhel lam mo le kingai lam mo tin, keima phat chan chu tante kakipah e. Kachunga toh lheh jengin, ajeh chu ken jong bolnom kanei ahin, amasa langin kichaidoh le kati ahin, ahivangin, alou theilou insung mi hon, amahon ahin bol a le, keiho chu anukhah ding kahiuvin. Keiho hi koi kahiuvem tile khosung mi chun ahet ding ahin, agamkon te in eihet lou diu ahin. Hilai khopi sunga, Kaithiman khopi sunga, a u te, a ni te, a sopi ho kahiuve. Keiho in jong, amaho hi, tunia kanaonu, kasopinu, nei jouvin, dan thenga jineina aneina ding ahin, keihon jong lunggel khat kaneiuvin. Ajeh chu tulai mi tamtah, insung mi nu le pan ahetpi louva jinei tamtah aume. Ahivangin tuni hin vang ka u, u Manglen le ka u Tingnei amani in, amani chate, tunia, nei jouvin ji anei hi, amanin jong ahen, insung min jong ahen, houbung in jong ahen, Pathen in jong ahetpi e. Hiti chu ahin, hijeh chun tuni hin maicham jong kakoipeh tauvin, kahin seinom chu ahi a le, hitobanga Pathen hetpina ji hin nei, tehse hon keng nei atiuvin, hiche a dinga hi, tua hi, mihem in chapang khang inei jin, nungah gollhang khang inei jin, nupi upa tehset khang inei jin ahi. Chapang khang, nungah gollhang khang chu, nungah gollhang khang hi tuni, jing, thaini ti vel le kichai ding ahitai. Aban teng le minu khang, mou khang nahung chan ding ahi. Hijeh a chu nasopi hon kavailhahna nom u chu ahi a le, najotna khosunga, insunga moupha hung hi inlang, aban khang kit na chun minu pha hung chang inlang, achaina lam le mi tehpi pha hung chang teitei jin tia, nasopite, Keithelmanbi a um nasopite hon kavailhah nau le kakanpeh u hiche chu ahin, hijeh chun thilpeh bolpeh ding katiu le, kin joh in a upa Chongpi loipan aseitan, gamla tah ahitah jeh chun keiho in jong a cash in sum phabep khat hi, na u te ho, na ni te ho, ti daha keiho sesen kan, keihon jong kahin dong khom un, a cash in pe taute, jang khat in lekha in kipoh tante ti kagel uva, chuchu kabol u ahin, asopi ho, ahung sese, lungset tah in hilanga hung uvin lang, thil jong gapeu hitin, chibai jong gabol u hite. Hilai idalhah lhah u le, jing le thai le ikimuto kit lou diu ahitah jeh in. Aum, imva le hung doh vo. Keiho phat chan chu tante kakipah. Phat masapen in Pakai Jesu min in phat pha damna eipeu in jing Pathen min loupi kathangvah e. Tunia hi kei hi miho kahet thei hi chun, neijou akilhen nung a dia anu neo kahi e. Anu te lah a khat kahi jeh in, hichun poimo kakisa in, chanu khat in, hitobanga nungah khang phatecha ahin man a, Pathen loupina dinga, jineina, gollhahna, gengnei theina, minu khat chang ding le, mi phung khat lo dinga, Pathen lemkonna loupi tah ahung channa chunga hin kei jong nasatah in kakipah in, kakipana jal in Pathen hi avel vel in kathangvah ahi je. Chuteng le, neijou jong, akengneina a, Pathen in phatthei boh hen, phattheina lhingset Pathen in pe tei inte. Kalungthim a hin ama hi, tarik 1 tarik 2 a kon chun, kalungthim a hin kidang tah ahin kalunggil a hin, neijou kilhahna ding ahin, ngailutna thu hi kalungthim a ahung doh ahi. Ngailutna thu hin Pathen in eihoupi ahi. Tun tahsan kinep ngailut aum e. Hicheng thum lah chun ngailut achungnung pen e ti pa hi. Hiche kahinkho a Pathen in eihoupina khat ahi. Thil jouse lah a ngailut kiti hi apan lou le, ibol jouse mihem a panna ding ahi. Ngailutna hin jol le anei poi, ngailutna hin chonsetna tamtah aphu jol, aphu mang ati chu Pathen lekhabu in. Chuvang chun ipi ham, neijou jinei ding kalunga kagel lai chun, ngailutna thu cheng thum chu ahung doh ahi. Tunin kidang tah in, Pu Minister pa, Reverend pa, kama kon in hiche thupi, tunin ahung doh ahi. Kipa kahung, kipa um kasa lheh lou pi kasa in, Pathen in hiche thu a chu, kei lama hi, eina houpi ahitai ti kahet nailou. Reverend pu chunga jong, kipa thu nasatah in kasei ahi. Pathen lhagao in amangcha e ti kamu. Kakipah e, hiche chu, kidang kasa ka. Tumasang kahin to thu chu, aum jeh a chu kahin seidoh ahin jeh chun, neijou jong Pathen hin, lhagao le tahsa in vangboh e teitei inte, ti hi. Kakinepna hin kalungmonpi in, kei jong tuni hin, imacha kanei pon, kum thah lha thah ahi toh ahile, ilung agim in, hinla, chanu khat ngailutna le, chuteng le, akengneina a, Pathen phatthei achanna, tahlangna ding le, suhdetna dingin, sum a akipoh tho dingin thil themcha khat kahin gonpeh in, hiche hi atam alhom thu ahipoi. Pathen in alungsetna hitobang amusahna ahi, a inchenna a Pathen phattheina, Pathen vangpehna, lungsetna, suhdetna hitheina dingin tin, hiche hi cash a kipoh tho dingin kahin gongin, hiche hi neijou kahin pehdoh ding ahi je. Phat kino ding ahi jeh chun, akichai chai lou kahepon kahung ding ahitai. Kham tia chu pon ve khat kahin vepi got u hin, neijou hung le chun. Hichu hapthim lou le kichang lou thim dingin amin. Ipi jongle kipa umin. Keiho jong neijou dan thenga ji nei dinga gollhah abol jeh in, a u te ho, a neng hin, a u Hoinu hin ka kipa jal un. Pon ho ka silpeh nom e tiuvin. Adang ho, avepeh man lou lai ho um jongle, tu hin kiphalam lel hin hung dingdoh lang. Insung mite ho, hung kibol tauvin. Hoinu le Neneng in jong, navepeh intin. Ka pa Mang in jan hi apat hol ni, nikhat ni apat chu hol kasah le, kalung hi agim thei behseh jingin. Tuni jong chu mi tona din nabol tup de tile, lai lele jingin mi jong chu atona ding dol jong katousah thei. Keiho hi nikhat ni apat na kaboi u le. Thu jong tamtah seida utin, pastor ho tona lang jong nisan asa le, lou le sa ho tona lang hi asa behseh jingin kiphat lam jong umin, ka kipa jal uva hitia hi kan bol uva. Keiho phat chu hichan hi ding tai e. Tuni phat na phat hoi le phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah un hen lang. Ading dinga chu insung mite ading dinga chu kakigot lou hen a thengtah sei dinga chu. Sei jong imacha jong kahet lou hi, first time kahi in na. Kei lunggel a chu ding ding mong mong hi ma le English a sei tang kati in hile. Kaki-oi kit hi in na. Laiya ka u nu, ka u Neijou jong kahin pah chu mong mong e. Ahijongle, kipah behseh in na. Ajeh chu, ka galon jong chu, ka u nu hi kalunga kalungset in, ama seh seh eipon na. Laiya sunga neopen kahi bangin, imacha kasei thei in, ahivanga ka u nu kalungset mong mong in. Oi la, sei tu tu. Sei tu, eina hethem min nang na. Ajeh chu, pang kalo, ajeh chu, ka u nu hi kalungset mong mong ahi in. Ama seh seh ahipon na. Abonchauva, ka u te ho jouse, abonchauva kalungset ka soh kei uvin na. Amaho, min seh le numei, numei ati ding ahivanga, amaho jeh a mi ngailut kachan u hin, mi het te jong kachan u hin. Ting le. Amasapen in kan chop khop ing de na, nei ti hi mi nang, ajeh chu sei thim mong kahipon na, ala, ka u nu hi, kaneo a pat na, keiho hi, kei aneo pen a kapen banga hi, ka u te ho toh, hoitah hi, kakichen kha be lou hi na. Ama jong hi, hoitah kakichen kha lou ahivanga, ama hin, ahung doh chan sit le, kaneo lai ahi, koima chan. Koima chan tile ngei lou ding ahi na. Hijongle ama bou hin, ka pa ma chu le, ahung leng doh chan sit le, ahung doh chan sit le, na um chan sit le, nilhah ding le, imu got chan sit le, thusim eiseipeh peh in jeh in na. Kanu kapa chu tile, amani chu, atuti ta na. Ahivanga chu ka u nu in jan seh a, thusim mi tahtah, ipi tahtah, ti hon eiseipeh jeh in, eimatsah jeh in na. Kanu bang bang kagel in. Chuti jongle, aman, nisa eitilkhou jing pen chu ipi ham tile, thilpha bolna le, thilpha bolna le, ipi lampang le, kicha hih in, ting le lungneo jing hih in eiti na. Ijat kei jong chu hung ding lou ti kati in, ahivanga chu, iti sei da, kaki oi lou ahi na. Ajeh chu aman, nitina ama hi, i ko jan jin ama hi, ahina a jong, Mi fun time ho pa hi, fun kati na chu, na he jing uvin na. Ama hi mo serious a lou hang a mi hi poi na. Ama chu china chana chu kipah ding, thanop ding, lenkhom ding chu mi kho ahi na. Hiche chu ka u nun, ipi hong le, i ko chan se hong le, ipi hong le, ka lungneo, ipi hong le, i tilkhou jing na pen chu lungneo hi na, chuti hong le, nang hi lungneo te na hi pon, chuti hong le, thilpha bolna ahilou le, thilpha lam in kicha jing hih in, thilse, thilpha ha, thilse um lou le, thilpha lam joh bol in ti hi ka u nun ei tilkhou pi pen in, chi ken jong ka chepi jing in, hiche na jong chu, hangsan jong ka nei in, ka dindoh got lou tai hung le, ja chu lai mun a ka hung dindoh phat na chun, mi houlim ho chu kan ve ni le, chu phat na chu ka u nu kan ve le, cha ka, kei ka dindoh lou a le, iti ka dindoh dam na. Tua hi kei jong ka kithip chu pat ngai tan. Tua hi kei ka dindoh lou a, iti le, ka dindoh dam, iti le phat le, phat um ta lou he. Tua hi ka phat ahi in na. Kei chapang cha hi jong leng, sei thei kham kham kan sei hin, ka u nu ka ngailut na jal. Ka u nu koma ka sei nom chu hi le. Kei tua hi bol thei ka nei poi jong le. Khatvei nikho khat le ka kenga ka hung dindoh tou tou ding in. Ana lungneo hih in. Nasa, ipi jong le, lungneo lou ding. Ka hung dindoh tou tou ding. Ka hung dindoh tou tou ding. Ti jong le, jing ni na in, vangpha in lang, minu lolhing hung in lang, minu lolhing hung in lang. Ti jong le, na vai ko na vai thun in, Pathen in na ching jing ta hen lang. Hichan chu hitan tin na, ka u nu na lungneo lou ding, kei ka um jing e. Ka kipah in. Ka u nu ngailutna jal a, themkhat kan sei, na sei ba, na kingaidam tin. Injo chun ka nu ahung houlimna chun, hai khat um in. Keiho hin, ka nu hin, Pu Chingnu la sah sah ding tin na la dei lheh lheh in ti chu Pu Chingnu in phat mun kilo tante ka kipah e. Tuchan leipui lim bang ka mel Pakai nahi. Ichan ka lhun theina Pathen mansa nahi. Ichan na thei tamtah lah a, tuchan neipui eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou a neitu in neikai jing e. Kulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Ina theipun tamtah lah a, tuchan neipui o ka Pakai, neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhung jou ding ima umlou. Kei phatna ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahi o ka Pathen, ka insung jong ima hilou. Hichan chan a neipui hoi hi aloupi e. Jan galhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan galhun theina Pathen nang jal ahi. Ka kipah e, lampi na Pathen chang. Ka kipah behseh jing e, ka la dei le nei sah peh in, kei chun program a ni khat kit na dam kati a ga pi da chan hi, ka boi khu in in doh peh in, doh peh in. Ka kipah e, ka nao jong phatthei boh chang hen. Chan a in si khat doh peh chu. Ka tunu e ka min sese a masa pen ahi e, Chingnu chu. Pathen in phatthei boh hen, ji pha pha Pathen in pe teitei hen. Insung mite phat chan chun nga tau tin. Phat hin thum a, tua hi nulam ho phat amaho pi u tin, amaho kichai teng le khosung vaipo ho phat hung hi ding ahi in. Hiche a hi Village Authority, Women Wing, KYA, Ward number 2 ho. Avel a kei hung ding kit talou a, list dungjui a hi hung kitol lhah diu hin tin, chujongle, loi le pai ho hi lang, phat i pat til lou a, in sei ma bang uvin, a hou nom a jong mi tamtah um diu, ka tahsan in achaina lang le, phat hung kihong ding ahin, phat hung hi i na nga diu ahi e. Tua i sei ma bang uvin, nulam ho phat ka hin pe e. Ama nu hin tan tin pha jing in. Tu hi hile khosung ho, khosung a vaipo ho phat, amaho phat ka hin pe e. Masan damna eipeu a Pa Pathen thangvahna peuvin. Tuni hi nikho kiti hi, chanu neijou dinga, ama dinga ni loupi pen, a hinkho dinga ni loupi pen i man thei nauva, eiho jouse damna eipeu a Pa Pathen avel vel thangvahna kahin pe e. Tuni hin, khosung vaipo hon, sei ding tampi umpon, chanu neijouvin, nu thu pa thu nangai a, chuteng le, houbunga, Pakai lhacha thu nangai a, naloi nagol la society la phacha nahung lha a. Tuni, hitabang, thu masan kasei tan, nang dinga ni loupi, na hinkho a, hinkho a dinga ni loupi pen, tuni hi, neijou dinga ni loupi pen chu ahin, hitabang ni loupi in na, nanu napa te, houbungpi, khosung min, i man thei nau hi nang jal ahi jeh in, neijou chunga pachatna sangpen kahin pe e. Tuni hin, i ven hile, khosung, vengsung, chuteng le, houbung sung, na jem ho jin. Tunia khosung vaipo hon, ima kabolpi jou jong umpon, hijongle, tunia khosung na jep hoina le, chuteng le, Pathen jal a Pakai lhacha pun, phattheina boh ho jouse hi, phat khat teng le, na phattheina ga, Pathen phattheina bohna ga hi, khosung miten jong kana musoh kei kit diu jong hi kakinem un ahi. Tunia chanu neijou, ajou a Mamang in ahin sei, upa Mamang ahin sei. Chong chu kangaida tah khat thu na seidoh ne. Tunia koi kou kho a loi ipi jong ngailou nati hon in, tunia Chongpi le Mamang nung hon lou a le haosa hon kahin kou got ahi. Chong chu um ahi. Ajeh chu insunga mi u nu mi u pa nei hon in, nangni mel kimu lou ho lang le tunia hi, na chung thu hon hi haosa hon sei dinga kana um u ahin, navang hon aphan, nahung hon tan, i kimangcha khom tau, i kipa um e. Ajeh chun tuni hin, ipi jong le, haosa hon neocha jong le, chi, chanu, akeng neina a, chi na poh teitei ding. Hoilam khat a na dalhah lou ding, na dam sunga, na in sunga, na in ngah ding mong mong a, na pate hon, chi khopi mina kahin pe u hin tin. Hiche bel dimsetna hi, cha le nao, ahilou le, family, na family in chi dimsetna bu nan ne, nan thun theina diu, chan gei hi Pathen phattheina boh tauhen, ti chu kahin vangboh nau tante, kipah e. Pa um e, Pathen lungsetna changin ka sopinun tuni u le nao hijat la kasan a khong. Na jal in khopi sunga nuten jong, kipana jal a chun ama ehet jing na diuvin thil neocha hijongle kahin choi hon in, chuteng le KYA ho jong chu, boina anei jeh uva hin ahung thei tapon. Keiho a jong chu ihin peh tha pi hon in tin jong chu kahin choi tha e, chan choi tha. Hello. Phat kipa umtah eipeuva, masapen tah in Pa Pathen kathangvah in. Houlim ho chu ingai le, angei thei lheh in. Akap jong um uvin, lasa um uvin, ngei tahtah jong la eisah uvin. Tuni nikho a, hitobang kin loupi hi, koiya kona ham ti a le, masapen a kapachat nom pen chu ipi a le, insunga minu mipa, masapen tah amani hi kapachat in ahi. Amani jal in Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu ipi ham ti a le, achonphat hon le, Pathen aja dan hon jeh a, tuni nikho a chanu nei jou, vat sunga kilhahdoh thei ti chu kaphondoh nom in ahi. Ipi le, ivetna ahile, leiset chunga hi, hitobanga hi, gollhah, golvah bol nom mihem tamtah imu uvin. Vangset ji ham, genthei ji ham, hahsat ji ham, koima bol jou umpouvin ahi. Tuni nikho a la insunga tobang, chanu nei jou, naonu, chuteng le, akeng neina dinga tobanga, houlamkai ahin, mipi ahin, tobang lhahdohna ding, tobang kin khat igondoh thei u hi, chanu jal in jong, chanu chonphat le, ama phat jal ihi jeh in jong, Pathen kathangvah in ahi ama jal in. Keihon jong thilpeh imacha kabol jou pouvin vat sunga hin. Gasei dingin, ahoulim masa hon, ina sei uvin. Hoilang ham akalsonna dinga chun thil tamtah kikenpeh le, apoh jou lou ding chu, ahilou lampi hahsat ati le kiphat lam in. Ahivang keihon jong chu bel khat kahin ken kit diu ahi na. Agihsa chu ahi deh poi na. Ngailutna jal a chu vat mite in het jal diu chun, vat miten ngailutna jal a chu, keihon bel khat, keihon jong kahin gong kit uvin na. Che chanu, naonu kipah tah in hung sanpeh leu. Lamkai sese ngu vo. Keiho phat chu ichan chu tante, seikhel seima luma le Pathen min kingaidam taute. Khosung vaipo ho chunga kipa thu seiyuvin. Tua hi houbung ho phat hiding ahitan, houbung ho ban neichan hung kilhah tah diuvin, houbung ho phat kahin pe. Phat pha eipeuva phat chungnung Pathen kathangvah in. Chujongle tuni chanu neijou gollhah bolna dinga insung mite hon jong ngailutna neitah houbung ahin, nute ahin, chuteng le BYF ho neihin min phavan hin kou jiuvin. Houbung mite le nute ho teng le BYF thalhengin nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Ahoulim lang hi ken bou hin bol ding kating, nute ho le nungah gollhang ho nom uva ahile hung kigo uvin lang, thilpeh, kipa thilpeh chin jo le hung kichai teng le, peu hitin. Tampi sei ding jong chu kahe deh poi, hijongle tuni hitobang kin loupi tah hin tong toh hin molso a, nungah neijou, ama seiphatna le pachatna keihon jong kahin nei uvin. Chujongle ama jotna a, akeng neina a, Pathen mapuina le phattheibohna jong chang jing tahen ti chu houbung mite jouse thalhenga kahin seidoh ahin tin. Kipana jal in keihon jong hin block, sum le pai kanei khamkham u themcha cha kahin gong uvin, ngailutna jal a neisanpeh diuvin Pakai min kahung tauve. Tauvo. Chanu Lamneijou, Elias Neijou Sitlhou, houdan thenga lhahdohna kin gon. Hichena dinga Bethel houbung te jong nin min phah uva, nin geldoh uva, nin kou nau, na kipapi nau vetsahna jal in, departmental lamkai ho, Women Society ahin, BY, keiho hin BYL kati uvin, Bethel Youth Light kati u ahin. Milui ho chun het diu ahin, Bethel Youth Light chu koi in asah ham tia le Pa James Sangkal. Ama chun ana sah ahin, nangho na kigot u le hung uvin lang. Tunia chanu neijou houdan thenga, lhadohna kin a dinga, nin kou nau, kipapi vetsahna le ngailutna jal a, presentation neocha cha hijongle, ngailutna jal a ka pe nom jeh uva chu kahung din ahin. Tun departmental lamkai ho na kigot u le hung uvo. Nabonchauvin KSBC houbung minin kangailut nau le jana salam kahin bol un. Phat hoitah eipeuva Pa Pathen thangvah in umhen. Tunia nungah neijouvin Pathen houdan thenga kingneina ahin neina ding ahin, keiho houbung in jong kakipapi cheh uvin, kipana le ngailutna vetsahnan, houbung le Youth Department a Pu Lalcha Heteken in hin choi intin, Women Department a jong Pi Vahchinnei le Pi Lhingthenkim amani jong hung intin, ngailut thilpeh kahin peu le, kapeh chai uva le, lim kahung kalah u le phat achaina hung hitante. Nungah neijou, achungnung Pa Pathen in maban a jong phatthei boh jing tahen. Phat kipa umtah eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Keithelmanbi Christian Baptist Church chanu nungah neijouvin Pathen houdan thenga lhahdohna nikho a dinga houbung mite ho jong panla dinga nin temnau, nin deisahnau chunga houbung mipite ho jousen jong kahin kipapi uvin. Hichun khosung nadalhah a jinei ding nahitah jeh in tuni nikho hi khosung veng sunga i umkhomnau achaina ni hitoh kilhona houbung neihung lhatpeh uvin ti ngailut kouna kamu uvin. Hichun nakeng neina a Pathen in nalhonpi intin phatthei naboh hen ti hi houbung miten jong kavailhah nau ahin. Hichun nute langa ahin, youth langa ahin, namu uva ahile, tuhin, nangho jong kigotna khamkham in hung dingdoh uvin lang, present ibol thei u chu gabol u hitin. KCBC houbung a phat kahin man nau jong hichan chung hi ding tai je. Keiho houbung a dinga chu achaina hitan. Houbung phatna chu phat chomkhat kahin lah ding. Ajeh chu kaga lah nomna khat chu, neijou hi keiho houbung ahin. Phat hi themkhat kaga man nomin, numei kiti hi kaga gel le kalung adong jin. Numei kiti hi pasal noiya um ding tina ahi. Pasal chunga um sese chu aphalou ahi jeng. Ti chu ahi. Numei kiti hi kalung kadatmo tah khat chu Pathen thilsem ahin. Lungdon umdan chu. A insung mi adalhah a mi insunga kacheng khu kalungdong ahi. Abang khat deh deh chu, a insung chu itobang hi ahet louva kacheng jong um ahi. Pasal hoi mana chu mo del lut jong um ahin. Abang khat a chu, kingolsah mana kamo chen jong chu um ahi. Kaga gel a le numei kiti hi alunggel akhel pa hi kalung adong in. Hilai a nomtah in a chenga, hichilai tobang banga in mi ahet khah louna khat agabol ding insung kiti chu thil nom ahipoi. Ama, amaho hi Pathen thilpeh chang un amaho hin abol e. Pasal hi kijinei le nuijat kium lheh ding. Kijep toto jeng ding. Adeh deh a tunia in neipa deh deh jong hi, in lou in kengkoh thu sei ta chu la. Ji nei ni khat jong cheng lou. Tua, ka nu ting nei hin kipui hile. Nom asa lou. Vang chu numei chu kidan dan chu. Cheng ma insung mi tabang ma ka bol pa hi lungdon ta hi. Achi chu Pathen thilpeh ahin. Hichi geldoh lou sese chu an chen achavai e ti chu. Tuni nei jou hi dinga chu ka ga sei e. Na jipa na thu thu a nan bol ni vang chu akichai doh ni tai. Avang bol de hi, aphachom dinga bol de hi. Hichi chu ka ga seipeh nom hin. Houbung mipite. Houbung a dinga chu member khat chu kimang ahin. Chulanga hoilang a ti vam, Thangjing mol ti vam langa chu nanga chen amaho dinga chu tung u ahi. Navang dinga chu i um tah ni hijongle Pathen thilgon in nanga chen ding ahi tah jeh chun. Hamphatna chu pastor pan phattheina boh tan, na pute jong phattheina boh tan. Hichu ka sei lou ding hin tua ka ga sei nom pen tah chu numei chu. Iti dan a hi mi in ahet khah louna insunga achen jongle, a insung tabang a ka bol thei ham ti chu ahi. In jua tohna tabang ka sei, an neipa deh deh hi, ji nei hile, o, ka ti le. Aboi tho di dan chu. Ajeh chu, pasal kiti hi, akiji nei lou jeh a hi kilit jong kilit sah ham. Jong ahivang Pathen thilpeh chu kisang lou hin mi ho hi. Hapan a chu pan diu ahi mai jing. Pathen natong dinga missionary len pen chu numei ho hi ahi. Ti chu ka ga seidoh nom in, insunga thilpha nabol le thilpha namu ding. Phaipi a ka lhun kam in thu asei jin. Ipi sei ham kati le, tulang ka kel a le, apha chacha bol ding, aphalou dalhah ding, ati na sei le. Atah pa chu ahin, apha chacha bol ding ti pa chu. Thugil tah ahin. Hichu chu na sumil lou ding ahin. Hijeh chun tunin jong, Kaithiman TBA houbung in jong ka ngailut lheh jing un, ngailut lheh, ngailutna vetsahna in thilpeh lentah tah ka pe jou pouvin. Hijongle paisa akigong ho hi kan pe ding ahin. Envelope ma kikhum in, hiche hi lampi a houbung mipite hon, neh le chah donna na pansah thei jongle nang thu in mai tan tin, hiti kiman kipa thilpeh ti di dan tin, nei jou, hung in, houbung thalhenga sum chu kan pe doh ding te. Kan chu tan te kipa. Kei kahile, chanu nei jou, akaina houbung, TBA houbung sunga nute jouse khel a chu kahung ding ahin. Chanu nei jou, na lunggel, na lungtup, na hin molso sah a, na hin veng jing, na hin mapui jing, i Pau Pathen chu amasapen in thangvahna kahin pe in. Tuni hin hitabang na lolhinna, na mai a na ti hi, keiho nute ho jouse jong ka kipah nau, nei dopsang nau khat ahi jeh in, nang chunga jong ka kipah uvin ahi e. Hijeh chun ka kipah nau vetsahna chun ngailut thilpeh ka pe nom uvin, maban na hung kalsonna dinga jong Pathen in phattheina jouse, inchen louchen na semna dinga, nang dinga apha phattheina jouse chu Pathen in na pe hen ti chu nute ho jouse Pathen koma ka taonau ahin, ngailut thilpeh chu nute ho jouse khel in treasurer nun hin pen tin, chuchu keiho nute phat hung hi ding tai. Houbung ho phat chan chu hintin, tua hi Baptist Youth Fellowship ho, amaho phat hung hintin, amaho phat kichai teng le nungah nei jou phat hung hi ding ahitai. Hello. Amasapen in hitabang phat hoi, phat pha hi musah uva Pathen ka thangvah in. Chuteng le tuni nikho a gollhah hin bol a kon nei jou chunga jong kipa thu ka sei in. Ama jal in jong Pathen thangvahna ka pe kit in ahi. Ajeh chu aman hitabang kin hin gong da hen lai ka din thei lou ding ahin. Aman jong hitabang kin an gona an kigel lhah jeh in ama chunga jong kipa thu ka sei kit in ahi. Ama hi ka ga pachat na nom tah khat aum in. TBA houbung a hin Golden Court ana um in, Golden Court ana umna ban in jong, hiti chun, lamkai hon ana gel uvin Zillai Court ana koi kit uvin. Zillai Court chu ipi dinga koi ham ti a le, Golden Court a mi hung lhahsam teng le, lasah chu hung kitrain na thei diuva chu, abaisa dinga chu Zillai Choir na koi uvin. Zillai Choir jong phat sot tahpi patna nalai in. Vahchoi lasah lampang in jong kipa thu kasei in, hichu ei kijao pha jou lou hin Zillai Choir ho a chu. Ama na jao jeh in kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiche Zillai Choir ana jao sungin kipah tah in BYF in pan eina lahpeh uvin. Lhatna henla ipi lampi na pat hoitah in eina lahpeh un, chujouvin gampam ahung pot in, gampam a jong ahung pot jouvin jong, khosunga ahung teng jongle hin, hitichun BYF ho la lhat thasetna anei ji pon, BYF hon kipah tah in pan ahung la jin, ahung doh teng jongle gave le, asanga neo ngen tabang kikit ji atan. Ama hin, lhat thasetna kasanga neo lah ti jong ana um ji pon, BYF ho la pan ahung la jin, ahung doh teng jongle thakun ho le ipi la pan ahung la jin, ama chung kipa thu kasei kit in ahi. It vang ka it lheh uve, ajeh chu BYF khat in hitia hi, BYF sunga ga mansah thei ti ho hin eiga dalhah jiu hi, it um a um ji hin na, khosung dinga jong it um a, houbung dinga jong it um a, BYF dinga it um a um ji chu, ga sin thei ho hi khosung ga cheng den den ji leu pha ji di a na. Nunga sin thei tah tah ho le ka thei mo tah ga sin thei ho, khopam a ga cheng ji hi it um a um ji hin, houbung jong, houbung dinga it um a, BYF dinga it um a um ji hin. Hinla keihon ka it ji vang uva chu um den den, um um jeng kati thei ji tapon. Mihem chu khatvei cheh le kiji nei cheh ding hi chun. Ka it lheh jeng uvin hijongle che ding ni ta jin. BYF te jong ka it uve, ka ngailu lheh jeng uve. Bolpeh thei vang imacha ka nei pouve hijongle, ngailut thilpeh neocha khat ka nei nom uvin na. Hiche chu secretary nun hin choi in tin, Pu Neijou le aloinu jong hin dinpi uvin tin ngailutna jal a hiche ngailut thilpeh hi nei sanpeh ding themna ka nei kit in ahi. Hiche thilpeh kahin peh chai chai leu, BYF member ho jouse hung doh uvin lang, ka loinu, ka golnu, ka unu, ka lhahna uva vahchoi la khat kahin sah diu, hiche keiho phat chaina hung hi ding ahitai. Amasan tuni nikho Pathen in hiche tabang kin loupi tah ho mu thei a eikoi jeh in, amasa penpen in thangvahna le loupina jouse Pathen khut a kape masapen in ahi e. Aban le tuni a ja umtah minister a eipanpi pastor pa, ka u Kamneo ahin, aban le tohkhompi Board of Deacon member ho, nangho jousen jong ka kin a neihung lhatpi jal uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban le houbung dang dang a hou lamkai ho jouse, nangho jousen jong naphat mantam tah u nahin sen uva, kei kin a neihung lhatpi jeh uvin nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban le evangelist ahin, pastor ahin, Ka u te ho jong ka mu in ahile ka kipah in ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, aban le, tuni a, khosunga haosa ho hihen lang, ward sunga lamkai ho hijongle, nangho jousen jong ka kin a nei hung lhatpeh uva, hung lhatpeh seh hilouva, thilpeh jong neipeh ho hi, kei a dingin athupi in, nangho jouse jal in, nangho jouse jal in kipa thu, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei kit e. Aban le, mipi ho, ka sopi, ka u ka nao te ho, ka nu ka pa te dol ho jouse nangho jong, tulai kin le dong, aboi aboi thei ta, nangho jong naboina ho, boina tampi nei jong leu chun, nangho jouse nan dalhah uva, chulai kei kin a, nei hung lhatpeh jeh uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi e. Aban le, tuni hall eisahpeh a, ka u te ho ahin, aban le, BYF ho jouse chunga jong kipa thu sangtah in kahin sei e. Ajeh chu BYF ho hi umlou hile tuni hi, ka hall hi hitia hi, vet hoilou ding ahi in na. Amaho in jan khang khang a jong hitia chu eiboipi uva, ahi ding, limlom tah a amahon eibolpi uva, aban le vahchoina la ngeitah jong eisahdoh peh jeh uvin BYF ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi e. Aban le, tuni a hi, chulai mun a ka din thei hi, koima dang jeh ahipoi, ka nu le ka pa jeh ahin, ka nu le ka pan taona a, eijui jing a, aban le ka hung ka pen a pat na, Pathen thu hihen lang, ipi lampang hijongle ka nu in eihin tosot in na, hiti chun, ka nu jal a hi, Pathen hi ken kana kituh det ahi in, chuho jouse jal in jong ka nu chunga jong kipa thu kasei in, aban le, kei hi khosung, houbung sunga jong kimangcha kha be lou kana hi in, hijongle nei ngailutna ho, nei lungsetna ho hi kamu in, hile kidang kasah in, kachan dinga lomlou tahtah nanghon ngailutna, athu seh hilouva, thilpeh ho jong nei nei soh kei kit leu nangho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei in, aban le, Delhi langa, kaloi ho hihen lang, TCF houbung hon jong ngailutna neitah hiti chun Delhi langa amahon jong limlom tah in eihin lhahdoh uvin, thilpeh ho jong eihin pe uvin, aban le ka youth chankhompi ho, Delhi langa kaloi hon jong hiti chun kipa thilpeh jong eihin pe uvin, kipah tah in eihin lhadoh uvin, hile amaho jouse chunga jong tuni amaho hung jou te hijong leu, amaho chunga jong kipa thu kaga sei in, aban le tuni hin, thu le la boi lai ahi jeh in, loi le gol ho jong dei bangin ahung jou tapouvin, mun chom chom a loi le gol ho jong hung jou lou, hitia chu message hihen lang ipi le, tia hin wish ho jouse, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi e. Aban le, in mun a, ihung taopi, aban le, thilpeh ihung pe, amaho jouse chunga jong kipa thu, amin cheh in kahin sei jou poi, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi e. Kei, abana ga kisei be kit le, in kahin dalhah a kona hi, kanu kapa ang kahin dalhah a kona hi, ipi ham, eichingtu ding ahin, ken koima dang kana nei poi, chua hi, Pathen in eichingtup lou ahile kei hi nu le pa ang dalha kahi tan, kahinkho hi ipi ti kei le kei kakimapui jou ding ham kati in Pathen hi kana kiching, Pathen khut na kana kilhan in, aban le ka u Len, evangelist ka u Len in jong Pathen thu ho, Bible chang ho in jong ama in, eivailhah in, Bible chang ho jong hi tampi aman eipe in na, chuho jouse chu eipuitu a, tuchan geiya hi eipuitu a panga ahin, chuho jouse jeh in jong hi, o nang chunga dia kipa thu kasei e. Tunin, Bible chang, kasim phong nom aum in, chuho chu keiman hin sim phong inge. Kapenthahna Bible chang khatvei avel in hin sim phong kit ing kate. John bung 5, chang 24, tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, kathusei ngaiya, chule eisolpa tahsan chun tonsot hinna anei ahitai. Chule thupi tanna geitalouvin, thina a kona hinna a galkai jeh ahitai. Hiche hi kapenthahna Bible chang ahi e. Kakipah e, Pathen in phatthei eiboh peh hen lang. Aban le, hiche Bible chang hi, ipi ti sei ding ham. Min gel le eijapi ding ahi in na. Hijongle hiche hi in kadalhah a kona chu, Pathen in eipui poina Bible chang ahi in. Aban le kaneo a kona hi Bible chang hi na memory verse a kana het masat pen jong ahi in, hiche Bible verse hi hin sim phong kit ing kate. Psalm number 23 chang 1 na pat chang 6 chan. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge, aman hamhing dum lah lah a, akelngoi kol in eikolsah jin, kiling louhel a tuiveina pang dunga eipui le, Pakaiyin kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jalin lampi dih jenga eipui je. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi, ajeh chu nangman neilhonpin, natenggol le namoljol chun neihong jingin neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding an kongdoh khanga neiluipeh in, kalu a thao neinujolpeh sohkei jin, kadon ding jong kakhon alet lha jenge. Thon louhel a phatna le hepinan kahinkho lhumkeiya eijin jing ding, chule kei jong tonsot tonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. Loupina Pathen chang hen lang, aban le khat jong kahin sim ve nom kit in. Hiche Bible chang kasimdoh nia chu kamittui pot ahi na. Kahin sim phat kit inge, hiche danga jong kaki highlight tan na. Hin sim phong kit ing kate. 2 Corinth bung 12 chang 9, chang 10. Chutah chun aman kalungsetna hi, chutah chun aman kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi. Hatmona a kathahat kisuchamkim ji ahi ati. Amen. Hallelujah. Hiche a chu kahatmona a jong Christa thahat keiya achen theina dinga kipah tah a kason ding ahi. Chuti ahi jeh a chu Christa jal a hatmona tincheng, suhlema umna, vaichatna, bolsetna, settona, hichanga hi lungthai a um kahi. Ajeh chu kahatmo kom le kahat jin ahi. Pathen in athutheng isimdohna ho abona Pathen in phatthei eibohpeh sohkei intin, mabana jong Pathen in eipui jinga, Pakaiyin akelngoi chinga eihin chin jing banga mabana jong Pathen in eichin jing ding, nangho jouse taopehna jong kangaicha kit nalaiyin, chu, tunia kasei thei khamkham kasei hintin aban le, kipa thu kei hi sei ding dang jong umlou ding, kakipana thu tailou sei ding dang keiman kaneipon, Pathen in eingailutna ho, eilungsetna ho hi athupi in na. Eilungset mong mong e Pathen in, chujeh a hi, chichan tuni chichan ho hi kalhun thei ahi. Pathen jal, Pathen in kataona ho hi eisanpeh lou hile, tuni kalhun lou ding ahi. Pathen in kataona ho hi mol tah, lhasam tah hijongle Pathen in lhingtah a eisanpeh a, chichan hi kahung lhung thei ahi. Mi tamtah in chuti kahung pot phat le, itih le naji nei ding ham, itih le naji nei ding ham, neiti jiuvin na. Ajeh chu Pathen mina kakichenpi ding hi pasal ana umlou ahi e. Chu ahin tua hi Pathen mina kakichenpi ding pasal um eipeh phat na chu kaji nei ding ahitai na. Chuchu hintin, aban le kei a themkhat kipa thilpeh kapeh nom aumin, chuchu kasopi hon enjoy peh uvin lang. Amasapen a TBA houbung ho kipa thilpeh kapeh nomin, kipah tah a nahung sanpeh diu uvin kahin kou. Aban le TBA houbung a nute ho. Aban le BYF ho. Abana hi KCBC houbung ho. Abana hi KCBC Women Society ho. Abana KCBC BYF ho. Abana hi KBC ho, houbung ho. Abana KBC Women Society ho. Abana KBC BYF ho. Abana hi Bethel Baptist Church ho. Abana Bethel Women Society ho. Abana hi BBBC ho, houbung ho. Aban le Women Society ho. Hichan chu kipa thilpeh kapeh na hintin, aban le tuni a kapalai a eipanpi kanaonu hi, atamjo nahet lou diu ahin, ama hi kanungah cha, Lamka langa um ahin, amin tahtah hi Lhingpineng Haokip ahin, ama hin Bible jong ahin jil a, ahin jil chai tua hi ministry ho a hung kimangcha, aban le Pathen lasa khat jong ahi jeh in, kala deitah khat hi ama hin einsahdoh peh le, chuchu kei phat chaina hitante, kakipah e. Bolhai khat kana nei in na, nei nei hethem uvin lang, thilpeh kapeh chu, Minister pa Kou Kamneo jong kapeh nom in lungset tah in, chi nung sanpeh le chu pa min ti le o. Aban le tuni a vahchoi la eisah doh peh a, ka nao Chingnu. Aban le tuni a ka naonu, ka palai a pangnu ka naonu jong ka pe nom e. Kipa me chan chu dan te. Hello. Chan chung hi tan tin, tun aban che kit u hitin, tua hi chanu pehdohna phat hung hi ding ahin, hiche jou teng le hin phat ong hung kihong ding ahin, phat mun hin la nom jouse in kigin diu hin tin, tun chanu pehdohna phat, Pu Mangminthang Sitlhou, mi upa, ama phat ka pe. Pathen in imau lijin kum lui 2025 lha thum lha li masanga insung mite ni kikah a kihoumatna ana um a, kiphatsah tona um a, chujou a nikho kithepna ana um a, houbung ho ana kihetsah taona, ana kilhutna, Pathen in itaonau eisanpeh uva, tuni kin ho boldoh thei a um tah jeh uvin, itaonau sang jing Pathen chu thangvah in um hen. Kum 70, 80 ana che ta. Kathemandi khuchen pila. Hiche lai in mun hin lamdoh a, in mun hin chunga aum talou Pu Thangminlen, Pa Thangminlen chule Pi Vakhochong, Nu Vakhochong in hiche lai a in mun ahin sem lhon a, amani nunga hi, tua hi kapa Manglen le kanu Tingnei in in mun ahin lo kit lhon a, in chen ahin sem lhon a, chate tahsa le lhagao a ahin kou kha lhon a, chule themjilna a jong hitia chu ahin seilhsah lhon a, tuni chanu Lhachan gei ahin boldoh thei lhon a, chuteng le chanu ho jinei chanei jong um tauvin, tuhin jinei lou khat le ni jong um nalai uvin, hichan gei a chate ahin kou kha doh lhon a, chanu dan thenga thupi tah ti jeng utin, athu athupi jeh hin thupi tah gollha ahin boldoh thei lhon jeh in amani chunga ken jong insunga upa hina khat a chun amani jong kipa thu kaga seiyin, chuteng le kanaonun jong hinkho kitup tah in man a, neo a pat a, tahsa le lhagao a hung khanglen a, chihna themna ahin jil a, chihna themna ahin jil chai uva chu nurse ho, GNM nurse ho training ahin chai a, government service chu ahi hih laiyin, Pathen in pha asah le service jong chu ahin mu ding ahin. Tua jong hi Delhi lang, Central India langa khu hospital a natong jing chu ahin. Kitup tah a hinkho ahin man a, Pathen dei a, pi le pu, nu le pa, houbung te, houbung mipite lhadoh thei dinga aman jong hinkho ahin man a. Injo langa seipan athupi pen haosapu'n asei banga chun, ahinkho thusim hi kijih ding hile, tuni kho hi kimlang apha ding ahitan. Hinkho a sumil lou ding, ahiloule thusim a kisei ding tabanga, tuni thusim khat ahin kisemdoh thei in kanaonu chunga kakipah in ahi. Vana kichen thu ahi jeh chun, ipu ipa te hin kichen hi chi khat a pat chi nga kihetna sei uvin, achi gup chan keiho hi. Tunia eihon ibol u dan theng itiu hi, ipu ipa teu chun chongmo a lha ana ti uvin. Iga sei ngal uvin kichen ipu ipa teu chun, ijat a min vo ham tile chongmo a kilha, chule sapsatna kilha, thimna kilha, chuteng le kijam kilha, chuteng le lheplha, chuteng le kijolgai. Kichenna hi jat nga, jat gup ana sei u ahin. Chu hi tuni kho a ichepi jong ahinla, chongmo dan theng hi thupi pen hin, meusen dan theng hin ji nei, meusen kinei u hijongle, dan theng a chongmo hin ji nei chi leu hen, nu Pakai hin, ahilouleh insunga jong kitona, ahilouleh kitahsan tona, kinep tona, kingailut tona um inte ti jong chu kaga phondoh hintin. Chuteng le Gamkonte Thangminlal, Minlal, ngailut kouna Minlal. Naonun, aman ana gel bang banga chu Minlal in jong ahin gel a. Ama penna anu le apa Mulim lhan ta jongle, apa chu Dohjang ahin, anu chu Hoinu ahin. Amani aum talou vanga, apa neote ho, u te ho, anao te hon, ateng le insunga lhacha hon, lamlha khomol tu lha lheh jongle, gal le tol la hi jongle, insunga genthei le hahsa puma hung jiuva hung kikheu tu chu a, tuni kin a jong thupi tah hung kon kit uva, amaho jal a chu jong iman thei u ahi chun, amaho chunga jong chun kipa thu kaga sei in ahi. Tuni hin inaonun ji le gollha bol, kingneina, ji neina nei ta dinga, thilpeh khat bepi ding jong chu, avu toh kagel lhon le, ni le pon jong chu kagong ngal kit lhon pon. Bilba khi sana, bilba khi, chuteng le khutjem ti ho jong kagong lhon pon. Avu in khichung khat opi lhon ding kichai e ati. Kei in jong khichung khat chu hin opi lhon ding kati. Khi ka opi lhon hi, keima kagel a, keima deisah dan chu ahile, tuni minister pan Pathen thu ahilna ho, phatthei bohna ho, puten phatthei abohna ho, chuteng le insung mi hon phatthei abohna, haosa ho hihen lang, houbunga lamkai ho hihen lang, nungah gollhang, loi le golpai ho jousen phatthei abohna ho jouse chu ka-o thapi lhon hi, ki-o a ki-o ding ahi ti hi kaga sei nom hin tin. Ipi le tamtah jong kisei ta hin tin. Mo tason ding ti da, mo langa mopo penpen khat jong hung uvo. Koi apate dol hidam, insunga be lang hidam khat chu. Mi upa iga ti le thupi tah hin, hinla mi upa dinga chu kilhasam tah hin. Hijongle naovin jineina hilou le gollha bol tah kin jong, ipu ipa teuvin, anu apan phattheina boh ji thucheng asei ho themkhat hin sei inge kati. Ka naonu Neijou, Pathen in tidam ludam nape hen, mitphat haphat nape hen, changlha mimlham najui hen, selha sumlham najui hen. Na keng neina ji phatah hung hin lang, chapa hat tahtah, chanu hat tahtah hingnu hung hin. Na nu naobu sunga nahung penlhah a pat na nahin chen jing Pa Pathen in naching jing hen, phatthei naboh jing hen. Tuni nisim tarik 6, alha lha 1 tolbol, Pakai kum 2026 nikho in, keima Mangminthang Sinlou in, ka naonu Lamneijou, min lhema kouna, Jojo, Neijou, Sinlou Henmang chanu hi, Gollhang Thangminlal, ngailut min lhema kouna, Minlal. Ama ji ding le inneipi dingin, damsunga dingin kapedoh tai tia, Pathen le mipi angsunga kaphon ahi, kakipah e. Tua chu kapedoh hitan, nanghon nabahpi nom nom, chenpi nom nom, nakichenpi diu ahitai. Chibai ga bol ing kati lhan e. Tu chu chan chu tan te na. Pute ham khat chu ga ve pi lhan in lang. Keiho insunga dinga chapa, chanu, nei le gou, i ipi lang hijongle chamkim kei dingin ama lalutna in, hiche ponve hi kan vepeh uvin ahi. Bye. Phat gei lheh jongle, Jojo, Neijou anu in, anaonu lhahna dingin, la lhahna dingin la khat ahin deilhen in. Chuchu tunu, Chingnu in hung sahpeh kit leu phan ding. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka panjoi dela. Seng sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, seng sung le Pakai lungkhaina in. O, o, limchi tan boinu. Kei, nei dingin sol tange. Hamsa phalang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. O ka nao boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jing hin bol hih in, hin lungset in, seng sung le Pakai lungkhaina in. O, o, limchi tan boinu. Kei, nei dingin sol tange. Hamsa phalang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. Pakai nacha hi akeng neina a hin panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, seng sung le Pakai lungkhaina in. O, o, limchi tan boinu. Kei, nei dingin sol tange. Hamsa phalang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. O ka chunnu ngai, chi tang kati, keng nei dingin. Ka toi don lai lut lheh jongle, na thu hin nel nel pong kati, seng sung le Pakai lungkhaina in. O, o, limchi nge he no. Kei, nei dingin chi tange. Hamsa pha a ka hung ki Malsomna toh hung lhon nange. Ka kipah e, loupina Pathen chang. Chanu pehdohna phat chan chung hitan tin, tua hi isei ma bang uvin phat ong hung hi ding ahin, phat ong nga hi ahoulim nom ho jouse phat hin lau tin, ahivanga phat man dan u ihung thep jep diuvin jong kahin tem kit uve. Tun phat ong kahin hong e. Kei ga masapen in ipi hile phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe in, i khosung uva houbung lilang ngalang um in, gal hung kipat na pat ahin, Lai Centre Church a hun taona ahung kinei jing in, hichea ka ga seidoh nom chu ipi ham tia le, hilai in neinu jong hi pon tho tah a tuni chan geiya pang jing ahin, keihon jong taona kana mang jiuvin, nikhat ni jong chun maicham asem uvin, nahung lhahpeh diu ahi atiuvin, keiho jong kakipah lheh uvin, hijeh chun tunia hi keiho hi, keiho ti jong le koi tum um deh poi, Central Church a khu taona ana kimang jin, hiche taona chu amin sah jong um poi, houin kai lou ni, Monday, Tuesday, Thursday ni seh khut amin tuni chan geiya akimang thei jing in. Hijeh chun keihon jong kakipapi uvin, kakipapi u nau vetsahna thilpeh neocha khat envelope a dangka 2000 maimai hijongle kahin hetpeh uvin, hichu ga pedoh ing tia kei kahung dindoh maimai ahi. Masapen in hitabang phat pha, phat hoi imusah uva, hatchungnung Pathen kathangvah uvin. Keiho hi Delhi langa kona nungah neijoh dinga loi gol ho kahiuvin. Keiho kakiloikhom hi houbung khat na kiloikhom kahiuvin. Natong cheh kahiuvin, kanatoh nauva jong phat ong jong kanei jou ji pouvin hin. Phat kanei sunsun uvin, hitichun kipah le thanom tah in kihoutoh tah in panlahna thei thei ngang kala jiuvin. Chun abanin jong mi phabep khat kitile loi le gol seh hilouva, insung mi tabang banga hung lhakhom kahiuvin. Hapta seh le khun ma mi jongle maicham hitichun tu hapta in khatna maicham kasem le bana khat ina kasem khom jiuvin. Hitabanga chu hung kiloikhom peh kahiuvin. Tunia hitabanga kaloinu nungah neijouvin hitabang kin loupi tah ahin nei thei hi loi gol chen kakipapi uvin, ama jal in jong Pathen kathangvah kit uvin ahi. Amen. Abanin loi le gol chengin kakipapi nau, kangailut nau vetsahna thilpeh neocha ima jong ahi jou pon, ahin ngailutna vetsahna kapeh got ahin, nungah neijouvin ngailutna neitah in kipah tah in hiche thilpeh hi neihung sanpeh dingin kahin koutoh in ahi e. Hiche hi kapi masang uva simlhahna kahin nei nom uvin, memento hi hin simlhang kate. Kipa thilpeh nungah neijou Sitlhou. Hiche melchihna thilpeh hi ngailutna le kihomtho tah le ihinau ihet jingna ding uva, tuni keng neita dinga navaikondoh nia kipapina le vang le ham thumpehna togoma ngailut het jingna dinga neina chinpeh ding uva nalom gol chengin kahin peh u ahi. Nakeng neina Pathen vangboh hung chang jingin. Dated 6 January 2026, presented by Delhi Insung Mi. Hiche chu keiho phat hin tin, achaina keiya Delhi Insung Miten tuni nakeng neina kavailhah nom chu hile, nachenna a, najin lhunna a tehpi a dinga moupha hung hin lang, najipa a dinga ji phatah hung hin lang, chate a dinga minu phatah hung hi jingin, nalamlhahna jouse a Pathen in hin vangbohna, phattheibohna hung chang jingin ti chu kahin vailhah nau ahi e. Chakhat kipa thuseina hin nei kating, keiho ahung kon langa konin, October lha chun kahung in. Pi le pu, nupa pi pu te ho ngailutna kachanna jal in, khatvei kahung in, hiche program hi chai ahi in. Kitemna na kinei in, kagel jing lai in, gal le tol ni hi jin, aphat ni hung boi kadam ti hi, Christmas, New Year kila hi, kana ginmo ahi. Ahinla Pathen jal in, Pathen in damna eipeh uve. Igalte ho lungsunga Pathen in atong in, hiti tobang phat ho suboi thei lou dingin, phat phatah eipeh jeh uvin, Pathen koma kipa thu aven kana sei kit in ahi. Janhi phat jong kana sei tan, hitobang phat ho hi kimo mu thei talou ahi. Alampi chu hahnan, jola limit, le limit sei in, alampi hi get ni ja ham khat hung kipel a, igalte nom kha nam ti jong kicha. Alampi jong hi kihetchen be lou. Hilai le, hung kihai vang uve. Tu masang langa, kiphunga na chi ho pha na lhailut ho kigel doh ahi. Chia chu ma jong akip dap chi ahi. Chia chun jing le, Pathen in damna eipeh u le, khovah ho imu uva ahile Pathen jal a. Jojo hin, Delhi mi hin, iche kit diu ahi. Anungdui ho jouse, akiu ho jouse jong, Pathen songin lungmong tah in, boina neilou dingin, Pathen in thahatna eipeh uvin tin, damtheina eipeh uvin tin, imakho Pathen puiyin tin, i program hi, tuna chelha ahitan, hilang khu Pathen in program chelhahna phat eipeh diu ahi ti hi, kiging chalan lou hela, hilanga pi le pu, ahilou le, houbung mite ho, khosung mite ho, ahilou le, ahung ding, hilanga hung ding ho jouse chunga lungmonna thu kan sei e. Hiche ho hi, tuni in chomcha sei hih lang. Ahung kon lou ho kipah lou hi vam ti hi, ging kha dia kaginmo jeh a chu. Kakipah uve, kakipah nau ho chunga kan dih jou diu, kan sah jou diu thil imacha aumpoi. Tuna hung khom ho jouse, keiho mol tah hung hi jong leng, Pathen in sum le pai nan podoh ho, ahilou le, nei ngailut nau jou jou, na ngailutna jal uva nahung nahung hi. Pathen in ale ja in phatthei boh tahen, kakipah e, sei gel le kingaidam u te. Kei ga dingdoh lou ding tan kati le, i loinu chu kipah lam eiti din, ani ka loinu hile, keiho college kakai lai uva ka loi ama hi hin, khosunga hung tamtah a ka um uvin, abang chu ipi ham tile, mun chom chom a natong jong um in chule, hitia chu jinei chanei jong aki um ta ahi chun, ahin abang teng kakikim jou pon chule, ka chanu, tia chu, Pathen dei bang tah a, jineina ding ana nei, thil, jineina dinga ahung kigot jeh in keiho kipa naun, thil khat kapeh nung, thil kapeh masang se, thil khat gasei in ama hi, mi phatah jong hin, umlou, mi phatah jong hin ama hi, hitia chu, akimanchah an jouse a, hitia chu, ama umna langa hi nom jing hin, chule, Lasem pan sei ma banga chu, nang nom jouse anom e ti banga, ama um jouse nom jing hin ipi ham tile, 2000 na, tia chu, khatvei 2000, masanga 2000 na kagalson khat gasei leng, Geljang Resort na kachena ipi ham tile, Eco van kakilou hin le, cha Eco van na seven seater bou hin, ache ho sa mi get kihiuvin chu ipi ham tile, kalim chu vele smart te thana ga kisem kin, ama chu ipi ham tile, phat dan dan chu ipi ham tile, keiho chu katou soh kei le, ama chu ipi ham tile, chouki a katou soh uvin hile. Ama chu, ache langa che, kipah tah a che le phun le hela tou lhung jing. Ahung langa ta phun le hela tou lhung, chuni kho chu eitobang ga kile. Nangho nop tan to kei jong, nangho to natou inte kiti din, ama chu ipi ham tile phun le hela kipah tah a hita chu, nui lhung jing na vel a, ama chunga tuni nikho, hitobang phat ahin gon hi kagel a le, keiho kakipah uvin, kakipana jal chun, kaloi tenin, hitia chu, pon khat hi hung vepeh le kipa um inte, amani hung hondoh le kipa um inte, kaloi hung sese chu. Hello. Phat ong chan chun kha tau tin, tua hi kipa thusei Pu Lamkholun insung mipa ama phat kapeh e. Kanu toh kadindoh hon chu kibang chet in. Hichan geiya ahin pui uva Pathen hijeh in, amasapen in Pathen kathangvah in. Kipa thu hin, kipa thu hi kasei masangin, mi jouse ikipa soh kei un, ikipa nau va chun, keiho hi insung mite kahi jeh un, langphun lemna ahilouleh kakipah uve tia mi beh chibai jong kabol man hi. Chuti chun kakipa nau neihung letpeh jeh un, nabonchau chunga kakipah e ti vetsahna in kakhut ni kaga dom e. Hiche patna hin, ken kahin sei chai le kichai jeng ding hin, lel lheh jongleu chun chomkhat natou ham ham diu ahi. Injo chun kabol thei khat na um in, kanaonu vin, Village Authority ahin, Women Wing ahin, ateng le KYA ahin. Lungset tah in Village Authority Secretary pu neihung peh un lang kanaonu va kona kipa thilpeh khat naga kilah diuvin kahin tem e. Abanin Women Wing lamkainu. Women Wing. Ateng le KYA ho a jong hi, KYA ho a hi, women ho nang choi ta jeh un thakhat in. Jong pi thai. Ward number ho jong, ward number ho jong, ward number ho, ward number 2 lamkai ho, khat pepe nung vo. KYA ho a jong hung lou un thon, in an na pi, in na pi ta uvin. Kaga bol hai chu kaga bol hin. Tuni hi kei min chu mipa tiuvin, mipa chu kahi lou lai hi. A program hi houbung ho toh ka draft khom u hin, a drama chu kei kapan hin. Kapa pasei khu pang le, kipa thuseina a kati le. Mipa, pa pasei mipa kati le. Amahon atan ho hin, kei min joh koi uva, mipa itiu hin. Mipa chu kahi pon. Hiche insunga dinga hi. Achongpi ho, neijou ti ho dinga, a u kahi nalai jin. Mipa kahi poi ti chu, kaga sei chin hin tin. Kipa thu tamtah isei diu aumin. Amasapen in kin thempu a ihung panpeh uva Pastor pu chunga kipa thu isei un. Ateng le kin vai ho ken Thadou pao dihtah kahin tho ding. Speaker ip kal ho chu kahin sei lou ding. Kin vai ho ma eipanpeh uva Assistant Pastor pu chunga kipa thu isei un. Ateng le taona eimanpeh uva, ima jouse kipat diuva taona eimanpeh uva, maicham deacon pu chunga jong kipa thu isei un ahi. Abanin houbung ho hin ipi gong jongle hen, seiphatna lekha chu eipeh doh lou uva ahile, a second step chu che thei lou ding ahi jeh in, houbung ho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Ka kipah uve ti chu, ateng le lhacha eipanpi ho, BYF ho, mi jouse, ka pha pol lou jong, ka sei lhing lel jong um intin, chu jouse chunga jong kipa thu ka sei in, kipa um in, jonna pha eipeh uva, teng le kipa thu seina seikhel, bolkhel, alhing lel um mai le Pathen min in kingaidam utin, naboncha chung uva ka kipah e. Phat chaina hung lhung tauvin. Ikipat uva, kipatna phat achaina gei eihin pui uva Pathen ithangvah uvin. Phat sunga jong, phat mun hinlou ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Tun phat chaina le an nehna dinga taona Pu Lalminlun Singsit Tucha ama phat kahin pe e. Taona ho iman masang un kei hon jong insunga lhacha ho, keiho themkhat in jong naonu, chanu, tunu idalhah diu tah jeh a chu keima hon jong insung lhacha hina in, keiho mina ga kichin dingin thil neocha hijongle ka ga gon chi, ga pe masa uvin, ga bol masa uvin kating. Insung lhacha ho chun choi un lang, nei jouvin jong, lungset tah ngailut tah a hung lahpeh diuvin, Pakai min in temna kahin nei in ahi. Ka thilbolnau chan chu hin tin, tun phat chaina le an neh dingin taona nei keima ogin tin alungthim cheh nei kithopi. Ka kipah uve Pakai, lungsetna nei chan jal un, ankong jong kahin kigong un, hiche hin sohkhom ding kahin Pakai, mihem kahi nauva ka khut tham u, thinglou tahsa a natpi thei thil phalou jong um maithei chu, keima hon keipoh in nangman phatthei neiboh peh uva, ka neh uva, ka oi uva banga, tahsa a jong lhagao a jong nangma loupi ka geldoh joh nau hithei ding. Ka phat ho jouse achaina le, ka an neh nau chunga dinga na phatthei boh ngaichan, kithopi ngaichan, chonset thina kum lai toh, thisan theng tah ilhadoh in Pu, Pakai Jesu mina kahung tao hi. Amen. Chan chu tante.